ဧပြီလ15ရက်နေ့2023ရောင်တိုင်းဒေသကြီးတကုံမြို့စင်မြောက်ပိုင်းမြို့နယ်42ရပ်ကွက်ဓမ္မစရိထေရဝါဒပရိသတ်စာသင်တပ်အတွင်တရှိသောဝိဝေကသံဗရဆန်ညောင်းတော်မှတင်ရန်တွင်တောတန်တခုဝဋ်ထတုတ်တန်ကိုခေါ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါဒီကနေ့သံဃာရရှင်သူမြတ်တွေကိုအနာဂါရလို့ခေါ်ပါတယ်။အိမ်မှနေတဲ့သူတွေကိုတော့လူတွေကိုတော့အာဂါရလို့ခေါ်တယ်။အာဂါရဆိုတော့အိမ်ရတီထောင်လူပေါ်မှာနေတယ်။အနာဂါရဆိုတော့အိမ်ရမထောင်ဘူး။အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကစိတ်တသကိလေသာစိတ်ကလေးညစ်ပေတာကိုစိတ်တကစိတ်တန်ကလေးတာကညစ်ပေးအဲစိတ်ညစ်ပေးတဲ့အရာကိုဘုရားရှင်ကအဝတ်လေးနဲ့တင်စားလိုက်ဝဋ်ထအဝတ်ကလေးနဲ့တင်စားလိုက်ဒါပါဠိတွေတော့ရှိပါတယ်ပပသရမိတ္တမေကိုစိတ်တယ်စိတ်ကလေးကတော့အဝတ်ဖြူလေးလို့တန်ရှင်းဟုတ်ကလေးလိုတန်ရှင်းအဲ့ဒီတန်ရှင်းနေတဲ့ဟုတ်ကလေးကိုရှေးရဆရာဘုရားကြီးတွေကလောဘဒေါသမောဟနဲ့ဥမာပေးဟုတ်ကလေးကဖြူးနေတယ်အဲ့ဒါဝဋ်ထဆိုတာအဝက်အဖြူလေးအဲ့ဒီဝတ်ဖြူလေးနဲ့ပင်မူလစိတ်လေးနဲ့တူတယ်ဟောဖြူတယ်လေးပဲလို့ခလေးလေးလို့ဖြူတယ်လို့အဲ့ဒီဖြူတဲ့စိတ်ကလေးကိုဘုရားတော်ဆရာတော်ကြီးညှိခေါ်တာဘုရားခေါ်တာနော်အဲ့တော့တခါတည်းမှာကာလတစ်ခုတုန်းကပြောခဲ့တဲ့စကားဘုရားကပြောခဲ့တယ်ဒါဒီနေ့ဒီချိန်ကကြတော့အဲ့စကားသုံးလို့မရဘူးတစ်ချိန်လုံးကတရားတော်တို့ကိုရင်ပဲရှိသေးတယ်။240ခဏခဏတရားဝင်ကြကြည်သာရေစက်ချတဲ့ကမှာဆရာကြီးတွေပြောတယ်။အဲ့ဒီရေစက်ချတဲ့ဓမ္မကရဝလို့ခေါ်တဲ့ချက်တာပါမလို့တရှိဆရာတော်ကြီးရေးသက်ချရတယ်မှာတာဘီမြပါစစ်တူလားတာဘောဘောထိုင်နေဆိုရအဲ့ဒါလည်းထိုင်ချတာမတက်ဘူးအဲ့ဒါလူတွေဒီရားလို့ရှိတော့ပါလေသူများတကားဖွင့်တဲ့နောက်ဝင်မယ်ရှိတူလားမိုးရေတကယ်ပြောတာအဲ့ဒါရေးသက်ချရတဲ့ကမှာဆရာတော်ကြီးတွေကရည်လေးကကြီးနေတယ်အဲကြီးနေတဲ့ရည်လေးကိုအဲ့ဒီခေတ်ကဂရင်းဆော့တာသိတယ်နော်ကိုကြီးဂရင်းဆော့တာအစင်းအောင်ပြောခဲ့ပြီလောကနှစ်40ကဘေးတဲ့ဥပမာဘာဘာသာရမိတံဘိကဝေစိတ်တံပါဠိတော်ရှိပြီသားဘာဘာသာရမိတံဘိကဝေစိတ်တံတင်ဆက်ခေါ်အာဃာနုကေဥပကိလေသိဥပကိလေထအဲကောနနေကပရမဟောဆံ57ပြီးသွားပြီအဲ့ဒီပါဠိလေးကိုရှေ့ဆရာတို့ရေပြောတာတို့ဆရာတို့ဘေကွေယံတို့ဣရန်စိတ်တန်ဤစိတ်သည်ပပသရံပြို့ပြို့ပြပြအယောင်ထွက်၍နေတယ်ဘာလဲစိတ်လေးကဘာဖြစ်နေလဲအယောင်ထွက်နေတယ်စိတ်ကဘာလဲအယောင်ထွက်နေစိတ်ကဘာလဲပြောတယ်အယောင်ထွက်နေစိတ်ဆိုတာယုတ်တရားမဟုတ်ဘူးယုတ်တရားမှာတော့အင်းကြီးဒီမှာဒီမှာအင်းကြီးအဖြူသူကအစိမ့်အင်းကြီးရတာအင်းကြီးရတာစိတ်နဲ့ဖြူတယ်ဆိုရင်ယုတ်တရားမှာပဲအယောင်ရှိတယ်နန္တရားပြတဲ့စိတ်ကဘာလဲလဲအယောင်မရှိဘူးအဲ့မှတ်အဖျားအယောင်ရှိတယ်ဟောနေပြီပြိုးပြိုးပြပြအယောင်ထွက်တယ်ပါဠိတရားနားတော့ဟာဆရာယုတ်ကလေးကြီးနေတာပဲစိတ်ကလေးကြီးနေယုတ်ကကြီးသွားတာအယောင်ထွက်တယ်ခေါ်တာ
ဘဘဒရမေတံစိတ်တံအဲ့စိတ်ကလေးကြီးနေကြီးနေတခုနာခုနာတိတ်ပြီးတော့ဖိုက်လေးသိမကောင်းတော့ဒါအတတ်မထွက်နိုင်လို့ရှင်ဗရေလေးစိတ်တာပေါ့စိတ်ကလေးကြီးနေဒီကောင်မလေးသူမတည်တာရောက်ချိုးမတဲ့သူ့ပြောတဲ့ဒေါသထွက်လာပါကြီးကံဖြစ်တယ်နော်အပေမကြဘူးစာရီမှာအာဂန္ဓုကေဥပကိလေသေအဲ့ဒါကိုဆရာကြီးဒီအဲ့ဒီစိတ်ဒီမှာရေလေးအဖြူလေးဒီမှာအဲ့ဒီပြုလေးတွေကိုရှေ့ရဆရာကြီးခေါ်တာ grand soda ကိုသိတယ် grand soda နော် grand soda ထည့်တယ်လို့ရေးရပြီစိတ်ရောအဲ့ဒါလောဘနဲ့တူတယ်အဲ့ဒီအစိမ်းအောင်ကလောဘလို့ကိုရောကခေါ်ခဲ့တာအခုခေါ်တာမဟုတ်ဘူးအခုမပြောရဘူးအဲ့ဒီအစိမ်းနေပါလားလေလောဘနဲ့တူတယ်အစိမ်းတရှိဆရာကြီးအဲ့ဒီတွေကိုကွန်တွေထွေးထွက်လိုက်တဲ့ကွာတဲ့နေသွားတယ်ဒေါသနဲ့တူတယ်ဒါပေမဲ့ပထမရေကရိုးစိတ်ထပ်ပြီးထွေးလိုက်တဲ့ကွန်ဒရီထည့်လိုက်တဲ့ခရင်ဆော့တာအဲ့ဒီတော့အစိမ်းရောင်အစိမ်းရောင်ကကိလေသာအနီရောင်ကကိလေသာဒါလိုပြောတာရှေ့ဆရာတို့ဒီအစိမ်းသည်လောဘရဲ့တံခေတအနီသည်ဒေါသရဲ့တံခေတအဲ့ဒါကြောင့်နင်တို့ကဒီပင်ရီထွက်သွားတော့မှတေချာသွားပြီဒါလိုင်းမတင်တော့မယ်အဲဘလော့ကန်ဘလော့အောင်စမဗမာတွေအဲ့ဒါရောမလို့ဒုက္ခသစ္စာတွေကိုခါစီပြီးခံနေရတရားဒေသနာလားမနာဥပဝါဒလားကအစိမ်းတွေကိုလောဘလို့ပြောတယ်အနီယူဒေါသလို့ပြောတယ်ရှေ့ဆရာတွေပြောခဲ့တယ်ပပသရမိတဲ့စိတ်တဲ့စိတ်တတ်ဝင်တော့ရှိတို့ငငယ်တရားနာတဲ့ကမှာဂရန်ဆိုတာလေးထည့်လိုက်တဲ့စိတ်ကြောပလင်ခန့်ခဲ့ပြီးသားလောကနှစ်တို့ငယ်နှစ်လေးစီရပေးတဲ့ဥပမာဒီနေ့မပြောရဘူးလို့ပြောပြီးသားအစိမ့်လေးထည့်တော့စိတ်ပါလောဘလောဘရဲ့သဘောအနီလေးထည့်တော့ညီသွားတယ်ရွှွနစ်ထည့်တော့နောက်သွားတယ်တားစီလို့သူပြောပါတယ်တားသိလားအသားကြီးစေတဲ့ရေညစ်တဲ့သူ့ကိုမောဟနဲ့တင်စားတယ်အဲ့ဒါကကြည့်ရချတဲ့အခါမှာအဲ့တော့အဲ့ဒီစိတ်ကလေးကိုမြင်အောင်ကြည့်ရေလေးတို့ကြည်အောင်လေးအဲ့ဒီစိတ်ကလေးကိုဘဝတစ်ခုကိုလိုချင်နေဆိုတဲ့လောဘငါတို့သာလူနေသူများမလူနိုင်ဘူးဆိုတဲ့ဒေါသအဲခုနပြောတဲ့ကုသိုလ်ရဲ့အကြောင်းကြောင့်တုံ့ကြတာလို့မသိတဲ့ဘဝအဲ့ဒီຢာတွေဖယ်လိုက်ရင်ရေလေးအချီလေးကျန်တယ်လို့သူတော်ကောင်းကြီးတွေအရိယာသူတော်စင်တွေခေါ်ခဲ့တဲ့အရိယာတွေရဲ့စကားပပသရမိနဘိကွေစိတ်တံစိတ်ကလေးအကြောင်းလေးထွက်တယ်တန်ထိုစိတ်ကိုထိုစိတ်ကိုအာဂန္ဓုကေဥပကိရိတိနောက်မှအာဂန္ဓုကနောက်မှလည်းနင်တို့ကတော့ကွရောက်တယ်နင်တို့ရောက်လာတော့ငါပြတ်တယ်တက်တယ်ငါကလည်းအေးဆေးနေနေအာမမတိရာဘာဖြစ်တယ်လင်းလင်းအောင်နင်တို့ကလာတော့တော့မှပါဇက်တည်းရလောက်တခါတည်းရကြရင်မာယာနတရားဟိုဒီဒီတော်တော်ဒေါ်ရင်းမြင့်ခင်မောကိုချီကိုချော်လာကအမေရိကန်မှာဖဆေရော်ရာလေးဖတ်ကြည့်စမ်းမာယာနကိုရင်တပါမတေးတေးရီဘောက်ထုတ်တာလေအဲ့ဒါတော့သူလည်းနည်းနည်းကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဥစဉ်ရလေတဲလို့လှုပ်တာပေါ့ကွာတဲ့တေးရီဘောက်ထုတ်တာလေလေတဲလို့လှုပ်တာအဲ့တော့ဝိသုဒ္ဓဘုရားသူတို့နည်းနည်းချက်တိုက်အောင်ကလေတဲလို့လှုပ်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့နင်တို့စိတ်ကလှုပ်လို့နင်တို့စိတ်ကတအားလှုပ်တယ်ထင်လို့လှုပ်တာတဲ့ဘာကြောင့်လှုပ်တာလဲစိတ်ကြောင့်အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီခုနကိုရင်လေးတေးရီလှုပ်တယ်ဆိုပြောတဲ့ကိုရင်ရလေတဲလေပြောတဲ့ဥစဉ်ရလေတဲ့မင်းတို့စိတ်ကလှုပ်ရှက်လှုပ်နေတယ်မင်းတို့စိတ်ငြိမ်တမာရရှိနေတာမလုပ်ဘူးဟုတ်တယ်လားအဲ့ဒါနဲ့အဲ့ပြောတဲ့ကိုယ်ကဆရာကြီးရောက်သွားဒမေစီရောက်မမကြီးမှတ်မိလားမမကြီးတော့ပြောလိုက်ဟိုဝတ္ထုတွေကောင်းတော့အင်းလေးလို့အဲ့ဒါနဲ့ဆရာကြီးရောက်သွားဆရာကြီးပြရတဲ့ဒီကိုရင်းနဲ့တိရက်လှုပ်တယ်လို့မြင်တယ်ဟိုဥစဉ်ကလေတဲ့လို့လှုပ်တာလေဟိုဆရာတော်ကတော့မဟုတ်ဘူးမင်းတို့စိတ်ကတမာရမရှိလို့လှုပ်တာလို့ပြောတယ်ဘယ်သူမှန်လဲဘယ်သူမှမှန်ဘူးလေဟုတ်တယ်လေအာအိမ်မှာ Facebook ထဲမှာဓမ္မတွေ့တယ်ဘာတွေ့ရလဲဘလူမှန်လဲဘလူမှမှန်ဘူးလေဘာဖြစ်လဲနင်တို့ပါဇက်လှုပ်တာပဲမြင်တယ်ဘာလှုပ်တာလဲအဲအဲ့ဒါအတင်းဒါပြောတာပါဇက်လှုပ်ကြတာဒီခေါက်တိတ်ခေါက်ဘာဘလူလှုပ်တာလဲပါဇက်ငါတော့ပါဇက်လှုပ်တယ်ပဲမြင်တယ်ဘာလှုပ်ပါဇက်လှုပ်တယ်လေပါဇက်လှုပ်တယ်ပရပရပြောလို့အဲ့ဒါပဲလေအဲ့အာဂန္ဓုကဥပကိလေသာပြောတယ်စိတ်ကလေးကတော့သူခေါင်းတယ်အဲ့စိတ်ကလေးကိုအငြိသေးလေးလာကတ်တယ်အဲ့ဒါကိုစေတေတံကိလေထေလို့မြတ်စွာဘုရားကတံကိလေထံဝတ်ထံဝတ်လေးအဖြူနေတယ်။ဒါမြတ်စွာဘုရားဘာလို့အဝတ်ဖြူနဲ့တင်စားတာလဲတဲ့။အားထုတ်လို့ရတယ်တဲ့ဟော။ဒါဖြင့်ကျင့်လို့ရတယ်။အားထုတ်လို့ရတယ်တဲ့။ဟောဗျာ။ဝါယမမဟာဖလတတနာတတနာထံအားထုတ်လိုက်လို့ရှိရင်အကျိုးရှိမယ်ဆိုတော့ပြတယ်။ဘာလို့မြတ်စွာဘုရားကတဲ့။စိတ်ပဲဟောလိုက်ပါလားကတ္တမဘာနဘဂဝါတံကိလေထဝတ်ထေနဩပမအကတိ။ဘာကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကမြင့်နွမ်းတဲ့အဝတ်ချူစင်းတဲ့ဝတ်ဆိုရင်အဝတ်ကိုစိတ်တန်းဟောလိုက်ပါတော့လားစိတ်ကြတော့လည်းမမြင်နိုင်ဘဲတော့
ဝိဖြူလေးဟိုဒီမှာစက်ကူဖြူလေးအပြာနဲ့ရေးတော့ပဲသွားတယ်ပြာသွားတယ်အနီနဲ့ရေးတော့ဒီမှာလေးကြည့်လိုက်အပြာနဲ့ရေးတော့ပြာသွားတယ်အနီနဲ့ရေးတော့နှီးသွားအနဲ့နဲ့ရေးတော့နက်သွားတယ်ဟောအဲ့တော့တဲ့ငကိုတော့နေရမဲညင်နေတဲ့လက်နီးစုပ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့ပကတိယာပါဏအကုန်လုံးလက်နီးစုပ်ကတော့ထဲ့ပြောစရာမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီကောင်ကသွားလိုက်တော့ဘာလဲလဲတခုရသုံးသွုံးမွေသွုံးမွေတဲ့မဲတဲ့သူ့ရဲ့သွုံးမွေလျှော်လို့လည်းမရဘူးပင်ကိုမဲတာလေသပင်ကလျှော်ရင်အမဲပဲအဲ့ဒီသပင်ကိုဘာလို့လဲကိုနီအောင်လုပ်ပဲဟုတ်လားဟောဆေးတွေတော့လည်းပဲပင်ကိုတော့ပရမစံတန်းမဲတယ်လေဟောအဲ့မဲဘူးတော့ဖျားလက်တဲ့တော့ကသပင်အမဲကိုပြောလို့ရတာပေါ့သွုံးမွေသပင်ကနဲ့နေတယ်တဲ့အဲ့နဲ့နေတဲ့ရောက်ဆေးဆိုးလို့မရဘူးတဲ့ခေကာလာတခုမှန်တယ်ဒါပေမဲ့ဥပမာပေးတဲ့ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းဘာညာတရကားတွေကတော့သူတို့ကတော့လွဲရင်လွဲနေအဲ့ဒီဥပမာနဲ့ဥပမေယမှာဥပမေယဗဒါနစိတ်ကိုလာကတ်တဲ့အညစ်ကြီးရတော့မပြောင်း။မြတ်စွာဘုရားကတူလေးတွေကဖြူပါလို့ပြောမှာတူမဲတာရှိအောင်ရှိလိမ့်မယ်။အခုကျတော့သဘေအနှစ်တွေကနှီးမျိုးစုံဆိုးလို့ရတော့ခက်ကပြောင်းသွားတယ်။တဖျားလက်ထက်ကတော့တူမွေးရဲ့အမဲဟာတဲ့ဆေးဆိုးလို့မှမရတာတဲ့ဇာတိကာလကပင်ကုန်မဲလို့တဲ့သဘေကလည်းပင်ကုန်မဲလို့ဆိုအခုကျတော့မှဒိုရေးမျိုးစုံဆိုးတာခင်မန်းလို့ဆိုးတာပြောင်းမရတော့ခက်ကပြောင်းသွားတယ်ဒါပေမဲ့ပရမတ္ထတရားမဟုတ်တာဖြစ်ရင်အပြောင်းလဲရှိနေတယ်။ပရမတ္ထသစ္စာကတော့မပြောင်းပရမတ္ထသစ္စာမပြောင်းပြောစရာပြောလေပြောထောက်ွက်တရားများလာမှဆိုလို့ခိတရားပြောင်းလာတဲ့အခါမှာထောက်ွက်တရားတော့သူများလာတယ်။ဘုရားရှင်လက်ထက်ကခေါ်တဲ့ဥပမာနဲ့အခုပြောတဲ့ဘုရားရှင်ကတော့နှမ်းစီလေးနဲ့ဥပမာပေးမယ်။ဟုတ်တယ်လားခိတရားပြောင်းလာအရင်တုန်းကအဲနာရီ63ပဲနေ့နိုင်30ညနိုင်30ဘာလဲနေ့နိုင်30ညနိုင်30ပတ်တန်တာရှိစီတန်မီဟောပတ်ဆိုဘုဆိုတကူလာတကူလာရောက်ပြီတကူလာဆိုပတ်ပတ်ဆိုငါငါဆိုရင်ပတ်တန်တာရှိစီတန်မီပတန်တာရှိစီတံမီလက်စီကံစပြီဆန္ဒလာစကုတကူလာပတ်ပတ်ဆောင်ငါ30တိုးလို့တဘိုးတင်30တိုးလဲ30နဲ့5နဲ့ပေါင်းလို့35တဘိုးတင်ဆို15ထပ်တင်30နေ့နိုင်30ညနဲ့ဒီနေ့တကူလာဒီနေ့ညဘူးနေ့ညနိုင်ညီတယ်နေ့ရတဲ့နိုင်30လေညရတဲ့နိုင်60နဲ့တော့အခုမရှိတော့20နိုင်ပြောင်းနေတယ်လားကဘာကြီးပြောင်းလဲအဲ့ဒါဆိုတော့အဲ့လို60နဲ့သွားလိုက်တာဖြစ်ချင်းရောအာနာပါနာကတဏယူဝင်လေ360ထွက်လေ360 920 920ကို60နဲ့ညှို့တော့ကိန်းကနေကြီးသွားသူခက်ကနိုင်တဲ့အဲ့ဒီတော့ကရမိုက်ကျန်းကိုတင်ထားတဲ့ခက်အဲ့ဒီရမိုက်ကျန်းကိုတင်တဲ့1100လောက်ကသုံးခဲ့တာဆိုတော့60နဲ့မြောက်ပြောတော့ကိန်းကကများသွားတယ်ကိန်းရမ်းများတာကအသက်ရှူတာကများတာမဟုတ်ဘူးသူသူတို့ခက်ကတော့တဏှာယူ920 960 60နဲ့မြောက်တော့များတာဆရာမတွေဆရာမအဲ့တော့ရမိုက်ကျန်းတင်လာပြီအဘိဓမ္မာတင်လာသူတို့ကဘုန်းကြီးကိုထောက်ဘုန်းကြီးတွေတကယ်ခက်မိတဲ့အခါမှာဒီနေ့ကအောက်ဆီမီတာနဲ့တိုင်းတဲ့အခါမှာ12ပဲရှိတယ်ဆိုတော့12တမင်းနဲ့ကို12ဆိုတော့တဏှာယူ60 920 12 60 12ကို60 920ဝင်လေ920ထွက်လေ920စိတ်သိပ်ပံဒီလိုသုံးပါလေ24နဲ့ညောက်တော့ခဏနေရတော့ဘုရားဟောတဲ့တရားတော့အဓိကတော့ဆရာဝန်နေပြီးဓမ္မသင်တယ်သင်တဲ့ခါမှာအဲ့လိုမျိုး나ကြီးကပတ်တန်တာရှိစီးတံမီနဲ့အရင်ကသွားခဲ့သွားတော့နေ့နိုင်60ညနိုင်နေ့နိုင်30ညနိုင်30ဆိုနိုင်60နဲ့ညောက်တယ်ဆိုပတ်တန်တန်ကျ6ဖြစ်သွားကစုံလား60 10တိုးဆို16ဆရာကနေ့နိုင်မျိုး30နဲ့32နာရီနဲ့28တော့တစ်ပြေးနဲ့ရော့ပါပတ်တန်တာရှိစီးရမည်ဆိုရဟုတ်ရတော့ပတ်ကဲမြည်ရဒီနှစ်ခုပဲနာယီနေညာတူတယ်တရင်ကျော်နဲ့ပတ်တန်တာရှိစီးတန်မြည်တရင်ကျော်လာနဲ့တကူလာပြီးနေညာမြည်တယ်ဒါဗမာရင်ချင်းပုံရင်ချင်းမှုပြောတာနော်ရှေ့ရခက်ကိုပြောတာဆိုအဲ့လိုဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးသွားခဲ့လိုက်နာယီမှမပေါ်သေးဘူးနာယီမပေါ်သေးတော့အဲလင်းလင်းကအဲ့ခေါမလေးက16နဲ့တမီလေးဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီအပြူလေးကကျမ်းမာရေးခေါင်းရမယ်။ဟောကျမ်းမာရေးမကောင်းတဲ့သပင်လေးကပြက်။ကျမ်းမာရေးခေါင်းနဲ့မိမ့်မဲ့သပင်လေးနဲ့
ไอ้จีบลาดีอยู่ท่อพ่อพ่อเราไอ้ยีเรียจีบลาดีเนี่ยตกสู่จากมันตะมองทูดีรู้ตัวแค่เรื่องเชี่ยแค่นั้นเข้ากันมาไม่ใช่เลยแล้วเนเน่ได้บาดเจ็บอะไรส่วนดีนี่แค่กับคอมพิวเตอร์ที่เพี้ยนอะไรเต็มไปหมดเลยท่องอะไรเลยเสียบยังเลยท่องอะไรเลยรถเสียบยังท่องอะไรเลยไอ้ลูกสาวไอ้หมาเนี่ยที่ปีนี้เนี่ยตั้งวันเนี่ยปารีโรเนี่ยเนเน่ได้ชี้ได้ดีดีตะกูเพี้ยนตัวไอ้เราไอ้เราสองใบมีดก้อนเนี่ยที่มีอะไรชี้ที่ที่
ဒီလိုပဲလေးစနေရက်ကွက်ဓမေစရီကြောင်းမှာရှိတယ်ကြိုက်တာလားမေးဖြေမယ်ပြောတာစိတ်ခေါ်တာမဟုတ်ပြောတာလေကွက်ရတာမလုပ်နဲ့လာမေးလားဆရာမမဲလာလာပါနိုင်ငံရေးသမားလာမေးအဲသူတို့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးနည်းနည်းနည်းသူတို့တိလိုက်တယ်တိလိုက်တဲ့ရာနေနဲ့ပါဠိတော်တွေဝင်ပန်းဓမ္မတွေဝင်လို့နည်းနည်းတော့ကြီးကြီးနဲ့ကြီးလို့ရတယ်ဖခင်တရားနဲ့တန်ခါနဲ့မသိမထိပါနဲ့ နော်ဖခင်မင်းတို့ဆေးလောကအောင်လေမတို့မပြောမင်းတို့နိုင်ငံရေးလောကအောင်လေမင်းတို့ဘိုးချုပ်တွေလည်းမပြောမင်းတို့နိုင်ငံတိုင်းဘုရားရဲ့တရားဓမ္မတွေတွေးကြပဲဟာရေးကျင်လို့ရေးပြောသူတို့သိတယ်သိနေလောက်ချနေတယ်လာမေးလိုက်လေလာမေးလိုက်ဒီမင်းဆရာရှိသွားမေးလဲမေးလာမေးလဲဖြေရင်ဆင်းတယ်မေးလာပြီးတော့တော့မောင်နေဖခင်တရားတော်နဲ့ပတ်သက်တာကြဲတဲ့လူလာမေးရတယ်ထပ်ပြောလိုက်အောင်မယ်စိန်ခေါ်တဲ့သမိုင်း
ตัวเนี่ยเจียมยาสองคนเนี่ยถ้าดูดีเนี่ยถุยเปียพงศ์ยี่เจียมยาสองคนเนี่ยถ้าดูดีเนี่ยเราต้องจงวันเลยลูกป้าบ้านเราไม่ได้ไม่กูเสียดันเจ้าสักอาการลูกกี่อุบัติเหตุดีสิกลิ้งกันเจียมปีตาไอ้เจียมปีตาสิกลิ้งอ่ะเปียแท้เลยเดี๋ยวอาการลูกก็ยี่เจียมยาจังสิกลิ้งอ่ะ ตัวมีโนยิ่งจะใช้ได้ยืดด้วยล่ะอันนี้ยืดกระนั้นส่วนใดที่เราใช้เฉยๆเชื่อคุยยูเลยคุณรู้ช่วยได้ตัวบาดเจ็บเนี่ยมาห่วยเราบ่คุณรู้ช่วยได้เอ๊ะอันนี้เส้นอะไรลบตั้งกี่ตากว่านี่ตัวละตัวตากว่าโอ้ตาเส้นอยู่นอกตัวละมองมากว่าอันนี้ต้องบุรีมีสิ่งสิ่งที่จีเรกว่ายูเลยเปล่าล่ะยูเลยว่าล่ะยูเลยบ้ามาอย่างพี่มาบ่ตัวตัวยูเลยเปล่าเอ๊ะเราดีไม่กับบุรีอ่ะ อาศัยที่ส่วนเราว่าจีรุตเป็นที่ห้องนะแต่เราลงสัตว์ลงมาส่วนที่ยาระมากุลงสิจนะโมกุไอ้ที่ยาระมาจะเอาไปวิโรจน์นั่นไม่จีเมปรีเบคารีพิมเมดิลูมิวรีลูมิวรีพิจิญญ์ยงยิ่งยังมันด้วยตอนนั้นจะไม่ค่อยดีตอนนั้นยามาสุกุลงว่าจะมันไม่เช่นนั้นเราเนี่ยเชื่อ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 เช
ကျွန်တော်ကြည့်တော့ဒီကြမ်းစာအဲ့မှာခရီးတို့ဂျာမနီရှိတယ်ဆရာတော့ကောက်ကုန်နေနေတယ်ဆိုဆရာဘောလုံးဝကြည့်နေကြည့်မယ်အဲ့ဒီဂျာမနီရဲ့ခရီးသူတို့လည်းမြန်မာလူမျိုးပါတဲ့ဘုန်းကြီးကပါလဲတချင်းစုံမဝေးဘူးသူစိတ်မဝင်စားဘူးတော်ရင်မြန်မာငါနဲ့နေတယ်ကိုယ်ဒီမှာကွန်ပျူတာကြည့်နေတယ်သူသားချောင်းဖင်းရဲ့သူ့သမီးဟောင်းရဲ့တစ်ခေါက်စိတ်မဝင်စားဘူးစိတ်မဝင်စားဘူးသူတို့သူစုံတ
macam mana sahut tu? Terus lagu terlalu. Dah nengenya kiri, kutu ikut dia. Engkau nanti ada tuni lagi. Apa macam ramai? Ami ale aduh sesu. Papan ni dekat. Tadami, apa apa, thosok. Kuti terlalu. Cai ni macam. Mana ni ya? Cawan sudah kumpala. Tu hotel ni mana? Sunsaja. Orang buat fuk kau tu. Uzi ada sih. Ah, tu mesti ada. Lu ini aji. Sengguh mana? Fuk tu lepa. Tu ini mana pak? Mana ni ya? Cita halam mana pemalu? Eh, kau cewek la. Okey. Orang ni tu tu kemana ni? Tu mana? Fuk ada sah ni dah. Ah, lu apa pemalu? Telefon biola. Beji la. Di dia bosu la biola ya. Tera okey price tu, tola dia, senggurulah ni ada mana dia, tera. Uwi tu orang asing ni. Eh, bisa? Kau ni pulang lepas ni, ni ada mana dia kau? Pulang lepas ni juga ni, ngapi jauh ni, ngapi jauh sahaja, baru kau ni lah dia. Kau ni mana biasa cuci dah? Telefon ni, okey, nak tak? Dah turi ye, turi telefon. Lihat motor ni dia, saya uwi lepas. Apa ini orang kau lah? Go, pukul biasa ni.
没嘛来问来的，过去问，现在问的 A 路线，哎呀，雷毛线，哎我找你求呢，没进来，雷都是那不屋里不不目标完那种，没呀。到地下屋里来了，谁管啊？这里不目标，不弄了。那个伢们家里嘛来地下屋来，他们干嘛地下屋来？别说那个伢大个，啪啪的碰的，不要那么露，都地皮的，看那点嘛，不动嘛碰地的，谁能够碰碰？咯咯，他妈的，咯咯，他妈的，家里嘛地下屋那个那几条。没有朋友，没有有的的时候，我讲你没有，阿公没的，多一把的，可是我那边的不让你放的，那个玻璃什么，第二嘛玻璃要碰，那个人家的呀，碰个表吧，那个人家第二嘛碰不着，咯咯咯咯，他妈的，他妈的，我都阿公还没不让的，都没人，那那谁老开那比比说，对比没季节了，第二都阿公还没不让说，阿都表的，啊，阿都，阿里也 telephone 的呀，没有 telephone 的，孤独呀啦，我接不了没事。孤身阿爷个侬话，阿古多的苏子呢？当然，阿古多的苏子呢？哎，阿古多的苏子呢？孤独的哑巴才是第二好的。那三天的闹钟，那三天的冰水，我讲冰好好点，不知道下冰。那三天的天哪？好点了？哎喽，他妈的，哎他妈的呀！路的生意了，我人家要熬，路的有钱嘛熬，钱咋熬？再没有了，提了人家那谁的心里的路的偏来？不出来的光呢，多一来的容易睡着了。哎呦，睡着了，五几万八的，睡着八的，五万多吧，啊，五多点八的，五百，加他妈八的，五万八的，睡着了，超可能变了。第二天呢，我十点来了，他们讲的，搞毛利的变，六个变了，估计我的这个干的八。哎，你搞毛利的要搞我的 ，grind 我的币，五六毛个，五多了，要加他超要可能。哎，你搞毛利的要搞我十点了呀，都不留不的。哎，你每个人你要干嘛？谢了嘛宝，实在了嘛宝，都是上校嘞。黑的我大把，他妈个上校大，表个 BB。都没得米粒的，米做还你妈的，你地大爷得米粒，嘛老高木路，高那么太大嘞。这路他妈的都好个吧？过去问吧的，哎，干嘛的你要？伢说的那江南考拉比都流行了流行呀。但嘛老高木路都高那么地大，过得米月，过你妈月数嘞。哎哩，黑的我大把，哎哩他妈给你的脾气哦，哎哩可以嘛的，太行了。别嘛上学了么？别是咱们上学了么？这都标个味的。哎，罗大妈，阿大妈那多大几的屁股？你说哪来养标了？别是咱们没上学，别嘛没上学，都不上学了。你妈人，他妈人，个人啥的，他没人个人啥的。老家巴拉，黑的我大巴。老家巴拉，大大那上那的皮亚个，别那么大大那上那标，黑的我大巴的。老家巴拉路皮亚好的，这样的苦，实在交代的。过去我们那都没事的。吹嘛是的，我都没有的，我都跑到路过的，多大路我都没尿过的，不管哪嘛，你嘛尿是，我这嘛都没事的。哎，你过年啥的呀？那路哪嘛是的？哎，可以的，你搞呢？哎，可以的，不管乱来的，你多了。古不路你的身上来过？哎，阿拉嘛拉什么？阿拉嘛拉嘎的嘛拉比？阿拉嘛拉嘎的，那嘛也没啥呢，啊，没有的，都没有，那嘛有过。我娘嘛在楼来的，你们呀，我都结婚都没完的都。没对的，都没完的都，喏，阿达个，阿里牙个个，他妈牙个，这也问你们呀？阿罗毛罗边呢？克里以为的，阿没以为的，阿里都的，撇来，阿他妈牙个撇来没的？阿里阿他妈牙个都啥撇皮子？那那可惜的，当我别人的可话别打的，培养好皮子，培没说培养好个皮子，好个皮子阿他妈牙个，好个皮子，阿他妈牙个那么扒来了，为他妈老歪来的，天天为他妈老歪，那可撇的有毛病，这可歪着呢。没在这里，哪方面？阿拉玛拉嘎，为什么老板那苦龙片的比不麻烦？这苦为啥弄的？那里得要得得要多麻烦的呢？别西部属于了，别说别要好他吧的。好为呢？地干的给，把地干活嘛，多起吧。好他比他，多苦些的嘛，那苦片的比。阿拉玛拉嘎，为什么老板？嘛，这样路线的老板也，把这嘞，阿拉玛拉嘎也片的比。谁喽？都我都哭回去了，怪我难。谁讲他妈讲的是，那都哭啊！怕了，谁讲他妈讲的是没了？你都买了便宜的，是的，谁的是的没呀？阿拉妈拉干了，为什么老板那哭骗的？好没呢？阿里阿妈，哥子你哭没呀？爸妈骗，哥故意的哭起来。没有了没查乌，那妈有了没查乌？阿拉妈拉干，我瑞波别看我们人家屋里面阿一波的，阿拉妈拉干骗了。CIA ni mana masih ada orang kapiu ura. Ini Malaysia ni dia tema Muslim mau bau biya, Taiwan mau bau biya, Bora bata pemahaman. Macam tu aja. Tunggu yang lain umur sihir. CIA ni mana?
ก็จะคนอย่างงี้มาบูรณาบาตรเนี่ยมาอ้าวเจ้าพ่อมาดันสิได้ไม่เบี้ยวเจ้าลูกเสียนี่ปัดดังตองเลยเสียนี้ต้องอย่างไรน้องไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ยกะลาเดี๋ยวกะลาหน้าอุจจาระสุเดี๋ยวหน้าอุจจาระสุเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าอุจจาระสุนี่นุบมาเรียวละตัวไม่เสียนี่ยินเสียงเสียงตัวไม่ได้เลยตัวไม่ได้เลยอ้าวยี่มาเรียวเนี่ยแต่หน้าก้อนเนี่ยยินเสียงบุก้อนเนี่ยมีเอาเดียวหัวหน้าตัวเสียนี่มาดันตัวไม่ได้ตัวไม่ได้ไม่เว้ย
ထောင်ထဲမှာဘယ်လိုရှိလဲဘုရားဘာသာမြန်မာဟမ်ပြောလိုက်တော့ပြောလိုက်တော့တရားတွေနာတိတာတွေယူအကောင်းနေပြီပြောရင်တော့ကောင်းတာအေးအကောင်းအမှန်ပြောတာသူကအမှန်အကောင်းမပြောအမှန်ပြောတာဟုတ်မေးတယ်ညီတို့ဒီနာနင်းနီးလေးနေရှိတယ်အင်းစင်စီရင်ကျွန်တော်ရက်ကော့လိုချင်ပါတယ်မေးတယ်သူမေးပြီကိုယ်စားခွင့်ရအောင်ဘုမာဘုရားဗျာမရေးမကြည့်တော့အားမရာကဝိသမလောဘမတရားဟေးကိုရရတဲ့ဟာနဲ့ပဲကိုလိုချင်တယ်တမလောဘ ဝိသမလောဘဖြစ်ဖြစ်ကိုယ့်ကိုယ်စဉ်းစားတယ်နှစ်ခုဖြစ်နေပြီအဲ့တော့လာပြီဒီမှာမြတ်စွာဘုရားရှင်ကစိတ်ကလေးညှဉ်းနှွမ်းသွားရင်တဲ့ဒုက္ခတိပါတိကံကဣတိသိစိတ်တည်းဒီညှဉ်းနှွမ်းသွားတဲ့စိတ်ဖြစ်ခဲ့ရင်စောစောစီစီဝိသောရိယမာနံစောစောစီစီတုတ်တင်ခြင်းမရှိခဲ့ရင်ဒုက္ခတိပါတိကံကဒုက္ခတိသဘောကိုရမယ်တဲ့ဒုက္ခတိဆိုတာဘာလဲတဲ့မေးပြီမေးပြီ အဲ့မြတ်စွာဘုရားဒုက္ခတွေကိုနှစ်ခုပြောတယ်အာဃာရိယောအိညာတိတံလူဘောင်မှာနေပြီးတော့တတ်လိုက်ဘာနံပြီးခန္ဓာတိတတ်လိုက်အာရိနာရီခိုးလိုက်ဒါတော့နော်နားတော့ငရဲတော့မကြသေးဘူးဒုက္ခတွေနှစ်မျိုးရှိတယ်ပစ္စုပန်မှာမင်းတို့ကထင်တယ်ငရဲဆိုဟောကအဝိဇိငရဲနို့နို့နို့ငရဲနဲ့ဒုက္ခတွေနှစ်မျိုးဖြစ်သွားပြီလက်ရှိပฏิပတ္တိဒုက္ခတွေရဲ့ဂတိဒုက္ခတွေအမှတ်ကဲ့တမီးလေးတမီးလေးကြည့်
Mian dina lepia ya. Tu. Kombina lepia le. Lepia. No? Cila. Oh, lepia. Paida ji le mian twa. ကျန်ကြီးတော့ဘယ်ဆိုတော့ငါနေစမ်းတဲ့နေနေဘာကတက်နေဒီလိုခေါ်လိုက်မယ်ဒီနေ့ငါကျန်အောင်ဆိုက်အောင်ဆိုက်လို့နော်ငါကျန်အောင်ကျန်အောင်ဆိုက်လို့မရဘူးအခုကျန်နေကိုပြီးပြီးတော့ပြောတာလေရှော့ရေးပဲတွေ့လားတွေ့လားဒုတ်တွေ့လားမြန်လားဗာတယ်လေအာဂါရအစလုံးမိတ်ဒီယူကြီးတမိဒီယူကြီးရမှာဒီယူကြီးခေါ်ပြတာဒီယူကြီးအာဂါရအစလုံးကြီးတဲ့ရေးတဲ့အောင်လို့တွေ့လားအာဂါရပတိပတိတွေ့လား အနာဂါရဒုက္ခတိဖုန်ကြီးနဲ့ငရဲမကြဘူးဒီဘဝသင်္ကန်းဝတ်ကြီးနဲ့ပဲဒုက္ခတိဖြစ်နေတယ်ရပြီနော်ရလားခြေတာအဲ့တော့ခြေတာဓာတုဓာတိသတ္တသင်္ကန္တာပါဠိတော်ထကရာတိဂါတိုင်းမဟောပါနဲ့ထွင်ဟောတာမရှိပါဘူးအာဂါအာဂါရီရောအိယံတီတော်လူဘဝမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီသင်္ကေလေးတစိတ်တော်ညင်နွမ်းတဲ့စိတ်ရှိတယ်ပါလေပါဏံပိဟသဟနတိသတ်လိုက်စမ်းဟိအရိဏမေနတိခိုးလိုက်စမ်းအာရတိခိ
tiene, pruda wasa jantane, lene muda wara, piduna wasa gondaide, eri agudo te arego, piene gayene, tideme, mea mene, pacoma apoema shishi, pacoma shuide vashishi, me eri yenema piene, agaria pati pati togodi, me lanzinia, agara opiade, minchine, chin, togodi uchine, yode, paridos, tegrapa. เอเจนพ่อมาปิดว่าชวยี้เว้ยชิๆนกัจจี้เว้ยชิๆกายี้บ่มาเว้ยชิเนี่ยชิดิตัฏฐาเรโกราเรไลนาเรญาราเรอติญโยราเรจันนันซอโยราเรคุณน่ะเปียวรู้มุตาวราเลุราเรกามเมธุยเลุราเรเอาอีหนอปิดว่าเมษะเรดิဖြစ်နေတယ်ယူမနေတယ်ဖြာပါရသူမြောက်ပျက်စီးနေတယ်အဲ့ဒီအကုသို့တရားတွေဒါသအကုသလကမ္မပဋိပူရီတိပြည့်ရင်အရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုအဲ့ဒီရာကို อกาเรยปฏิปัตติทุกขติเอยามาตีถองพี่တော့ทุกขติลั้นကိုจิ่นနေတယ်လို့ဆိုပါတယ်ပြီးသွားပြီပြီးသွားပြီပြီးသွားပြီအေးအဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင်ပြီးသွားတော့တတ္ထထိတော့တောထုလူသားတယောက်တိတတ္ထထုအกาเรยปฏิปัตติทุกขติเนี่ยထိတော့တီခဲ့ရင်กายัตตะเบิดะသေတော်ပြီးတဲ့နောက်ကဏမှာတရိစ္ဆာန်
Beda. Pergi sana baru le. Beda. Ngaye. Penakut le. Ngaye. Terisan. Beda. Ngaye ya sozo. Terisan orang ni tahu dia. Kita mengaruh. Mengaruh cuma kui lagi kupi ni le. He is kupi ni. Mengaruh segu beri maya. Atau dress beri ni. Tua kau ni. Tua tu kui lagi rosi. Ngaye. Ngaye ya sozo. Terisan ni. Ngaye resah tetap. Terisan resah. Beda. Tiada ni. Tetapi tua ngaye. Terisan. Pada aduh lagi, asuh zaman ni, ngaye asuh, tu le surat terasa, tu le sur, tu le tada doa yang pada aduh lagi ada, tu nello ada dua, tu nello guna nasi ni, ngaye terasa, pada aduh lagi, ngaye asuh, tu ada ni dia, doa, cahaya lawan masih, terasa ada mampu pada doa lu, mana punya nama yang ni ni, tu le kau nasi, ajuh sih mendo masih macam ni, kui ni kau macam apa, elis juga punya masih kui ngah kau ni kuah. Obama siapa kui, ini dua kui kau nak kuah, apa la? Nenek dia, kui buat kau nama tu ni thari nenek dia tahu dia, biro payda dia yang ni, tu lagi, sengaja terusan payda tu lagi. Seguna orang agar mana yang agak bibi agar ia beri beri dougri, nanti ni gaya, tuhbo godi, apa la? Tak cing kaisa, koyin kaisa, lenyin kaisa, muiye tau sa piawa. Wajigani, kaygani, manogani, mana manoga tunggu, hoga biya, biza, biabara, biza, didi, manoga tunggu, kaygan, panari pada, tade, pule, leine, taude, pule, leinya biore, kongdai de, chana biore, atiapsi ni biore, eri wajiduzi aiti, wajima kaumu gani, kaygan makaumu gani, manoga makaumu gani ya, diaya ti tahunya pukulre, peribadi, dogdi, peribadi ya dogdi pedawai. Amaje ni lah, tak boleh. Peribadi ya doguri fedwarai, ha? Peribadi itu doguri tu boleh siapa orang biasa. Eh, pari mula mula bana dah cakar agak tahu na, ngah tahu na bu. Eh, peribadi doguri mah di ni le, eh yang di dalam lubang masih dia bukuri aldi. Tada ti do, ada ni ti lain. Yau jawa apa ni budi, mihi apa ni budi, mihdu musuh tu dia. Kaya dah beri, karena aku biasa itu aye, ni dia ngaji itu, tolakau. Tadi sana, Yoni. Tadi sana orang kau, pedi buat dia, pedi apa orang kau, kerja di Yoni. Eri jama, keti, tu keti, tu keti nabiu, tu keti dua ya, tu mimi mana, dua ya ni tuan ni de. Ha, dua ya ni ada ni ada dua ya be. Pedi pedi tu keti, keti tu keti, biasa. Pedi pedi tu keti, kau mesti dewu. Tu keti yau jauh ni cian ni la, eri cian cian lu pegang kuara le, tu keti bu yau kuara. Tapi peribadi dogri ga aja, dogri, kadi kadi dogri ga aju, wakhan zaman ya. Sek, itu lara kosan tu faham ciri. Tadah tu nampak jauh naju dua le. Peribadi dogri ga aja, ajaungkan. Tadah wak kau makan ajaungkan ada siman lodi, ajaungkan. Kamera tamu dia, doga tamu dia, oh kadi dogri ngaye. Terusan pada makara acu, piantu lari, tak lari, kau lari, lina tu, ni kau piantu yang lari, luloga, tu ni siapa bala lari, ngaya lari kau piantu macam tu, siapa bala, ngaya tu lari kau ni mian apa macam ni, mana sih orang piaji, sahaja mana, pare, di tu yeri tu siri ya, tu, ni. Jadi, aduh, macam mana luar itu? Tak kena syoru, putih nyoru, emyong lu, penyong, luar itu apa? Bawa piang biru, tiada teru, mana ini? Makari balik orang mah, pare. Anak apa dah lu? Kamu ni ada mah? Nasi arah tengah jam apa? Ada. Perma buku ada, kami yang horu ada, buku ada, balik tu je aja khawam mati ulu. Tu alu piore, marah masih, apa tu le pido, mula macam orang ini. Anak jatuh ku, jatuh ku apa piore mah tu apa? Bukan kami yang ada, tengah jam tu kaya, tu ada orang ikut ada nasib kaya apa kan? Ada tu gua hisa sih, tapi jawab, jawab ni nih, oh jawab tu kalau kawan ni tu cing dui, terus kalau kawan ni cing dui, biar ni kalau tu, dah nalar lupa, tapi sih dia, mai, tapi orang belum mai mau, tapi kawan ni, tu ni aja jawab kawan ni tu cing, aje kawan ni tu sekarang biar biar, biar lah, jawab ni leh jawab, ni orang tu kau hidup, ha? Kau mahu, bukan mahu jiza lah tu, kau yang ni. Tadi kau ni, pada dahana tu, sos, tewa, level level, tewa, thule ni ada mami, tewa, ni orang tewa, dunia orang tewa.
Tuh lupa apa? Nih orang tuh ini. Aduh orang ini mirip. Taro luta mi, luta buat pihak, luta pihak lagi. Lapan lagi macam mana? Tahu lalu kau yang lono. Anak sah. Tiga malam macam. Naya macam. Tunggu. Tangan dia pihak. Kau ni nak kira? Anak ni kau malay ni lah cium dulu. Yang cium dulu ni jadi. Jujur apa kau? Anak kau malay itu tuar eh. Tuar apa jom? Kau ni mana yang belum malah ni? Ini ada orang ada ye di bawah belau, bayar mana belau, bagi saya ye lah bayar. Mula ni, oh jazu mula tua tu yang tak kira. Mula lu yang mula lu tanjaru. Baca apa masih kira baca. Lu tak mula, masih mula seru. Tapi kau malah tu lu jual dek tua. Kini siol, pukti jual kini siol. Lewi ni otar. Tan teri piawi ni, terus dekana. Tapi buat piawi ni macam, alu alu kan ini seru ye piawi. Ada yang cerita kat orang, kalau cawan ni, pemain dia ini cawan ni mak, ini orang ni tamia ni, pemain itu saya cerita ni ada, mesti udah biar orang mak. Ada tu, demi negara ini kau tak memihak, di negara mak pun yang awam yang ada, pada puding itu, alu biar orang. Ini dua, kurisin. Ada tu apa biar orang mak, kuna share orang, ngapir orang dia aku suruh tengah jaya. Ha, bukan, kan orang mana biar orang, aku orang, ni dia orang, ha, tu orang susu orang orang, lembih orang macam piye. Lebih mana dah raya ni, bukti ni untuk kau ni, kini jadi bukti ni. Eh, ini kau tu pun lama ni. Tadi siapa kau ni? Ha, lama tu pun tu, tadi ni tu, bawa piang bawa. Mana siapa yang cari mak bawa? Eh, ini bukti ni, kena suci. Eh, bukti ni bawa ni, eh, guna bawa ni, kini siapa bawa ni, penyong bawa ni, piang ni dah. Alah, semua kau senang bawa. Penyong ni ni, penyong ni mak bawa ni. No, penyong ni ada kalau mari, dia ni bawa penyong ni macam pih pih, jangan ni kalau dia. Dahwe sih, dahwe sih dah, no? Ada dahwe kujuin, pinjau ni biar, kiri dua kiri, ada, ni ye, tadi sih, pih dah, hobi no, hobi no? Ada terkali ni mah, acau ni ada u, pihah beti dia tu biar, acau dia aku romi ni, ni biro makar deh mau tuar, ah, kamu ni bawa, eh bro, bau tau nak, siapa acau ni aku beti uli, kamu tuar aku beti uli, kah, perih bau tuar ada, tu mu cawalai dah. Jauh ni ada kumpul tiup dan lu di luar ada tu lagi. Tapi pasti orang cipu, pihijen aja, pihijen aja, pihijen aja. No, jauh ni ada kumpul, ah, mati kumpul. Jauh ni ada kumpul, jauh tiada. Tada kada pihobida, tada kada pihijen itu hidupi jauh dia ni peribisan ni cintaui, paling jauh dia ni na peribisan ni macam dong bunuh pihoga biru. So siapa siapa orang mati iya, dewasa gua begini, to, to ada sura, ini dia ya. No, di bawah segu begini nama nama number one, begini ini dia, senora. Ayo, mati lima lalu sen, sedara mati lalu sen lalu sen, siapa kata bah, senora, siapa kesi, siapa kutika, lima, lima sen, senora di dunia ni masih. Tawagari sen, nama lima sih. Sen dari budra, sen makan, sen makan tawa, sen nuta. Tiba saja gua pinya, eh, nama lima sih. Mati dia mana, nama dua masih, nama lima sih. Tukuji dia, no, sen nuta. Eh, sen nuta mati macam ni. Tiba saja gua pinya ni cile dekama. Suti ni zepo guri, sawan ni tiere poguri, mui ni poguri. Tuar mien ni tuar. Beru ni tiere beru mien ni tu. Tu mesti akon. Tapi yang mana dia putol? Eh ini mati dia kan? Mai mari ya. Tapi demi ngaji jalan, miara tu, acu dia out tu. Eh mai mari baru lupa jalan, jauh ni amija. Ada payah ya. Di mai mari baru, ha dulu ni gua tu dia, gua pasang dia jalan. Mesti, ni mana yang ni lupa ni acu dia out tu. Acu ni ya, tama tama murah betul. Acu se acu. Ada di mai mari, di mai mari ya, ha tu dah nuar. Tu muri le bawa bawa. Ni apa payah? Tiba-tiba, tiba-tiba saya buat begini nama, mai mari ya, tiba-tiba itu, ada yang buat ni, muda warari siapa, maru gama warorori dia, ada yang nyudam ini dia, maru gama dia, tiba-tiba itu ngaji jalan mialu, sama ciri tu, tu komputer tu, ada nego aku jalan ini, pelan pelan siapa, pasang ni, tu jodoh dia orang tiba, di mai mari ngaji jalan ni tu. Eh, macam apa ya, macam apa ya, dia korang apa? Maru kemasan yo, permainan itu, ti demi itu, itu dah yang biasa.
အဲ့နူရူတာတဲ့အဲ့ဒီမာရုကမာရီကမနဲ့စောစောမှာအိတ်တာတွေဖြစ်တယ်နေခင်းမှာမစ္စရိယာတွေဖြစ်တယ်ညကြတော့ကာမရာကတဏှာတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအိမေတိတမိတမ္ပန်သမဏဂတောအဲ့ဒီတရားသုံးမျိုး ਨੇ ပြည့်စုံခဲ့ရင်တော့ကိုတို့တဲ့ဟဲ့ဘုရားဟောတာမင်းတို့ဘုရားကိုလုံအောင်လုပ်ချင်တာဒါအကြည့်ပြောကြအကြည့်ပြောကြဒါဒါပဲရှင်ရှင်လေးပဲဘုရားဟောတဲ့တရားတော့ ဘုရားဘုရားကိုယ်တိုင်ဟောတာစတ္တသင်္ကနာတင်တာပါလေပါဠိတော်သူပြောငါပြောစကားမဟုတ်ပါဘူးဟုတ်ပြီနော်ရှင်လို့တာမထင်မဲကြီးကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာအီမီအီမီတီဓမေဟုတ်ပြီနော်အီမီတီဓမေဣတယသုံးမျိုးတည်းနဲ့တမန္တကတော့ပြည့်စုံတဲ့မာတုကာမတိမနေ့ဣဒ္ဓနေကင်းကြတော့မေစရိယညကြတော့ကာမရကတနာတရားသုံးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံအရင်တော့က အဲ့လိုတရားအဲ့လိုခေါ်လိုက်တာပါဠိတော်တွေတော်တော်ဟာဟုတ်ပါမလားခုတွေ့တော့မှာဟာပို့နဲတော့နဲနေသေးတယ်ဒီနေ့ခင်းနေဆိုမြတ်စွာဘုရားပို့တော့မနဲ့မနဲ့ငယ်နေ့ရညရောမို့တော့မနဲ့ခန္ဓာကြီးမနဲ့ရှင်သာကြီးမနဲ့ကိုးနာကြီးမနဲ့ဆယ်နာကြီးဘုရားအဲ့လိုတော့ခေါ်လောက်တယ်မာတုကမာတွေပို့တော့ပို့ဆိုးနေတယ်ဘုရားတော့မနဲ့ပိုင်းရနေတယ်ပိုင်းရသုံးကျင်တော့ခေါ်တယ်ဓမေတိတော့24နဲ့လောက်24န
Pusul, ini kita pusul tuan. Kami itu miri. Ani dembiol, ani mesuri, ani aida, ani dah apa je. Kalau ni, ni mana sih sih, ni ni mana? Tengah ye tua lah biar ni. Kalau ni tu miri banyak biar dia lah biol ni. Kayak orang Bali tu baru. นบีมันรู้นบีมัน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 น
ကျောင်းကြီးတွေကိုကုနာလာဇတ်တော်ကြီးဆိုဒီဇတ်တော်ကြီးဟောဒီဇတ်တော်ကြီးကမြို့သမီးတွေလုံးဝမကောင်းတဲ့ကျောင်းပြောတော့ဆိုတော့လက်ရှောင်ရတယ်တော်တော်များများလက်ရှောင်တယ်ငါတို့လက်မရှောင်ဘူးငါကဟင်းတာမှာဒါမှလည်းပြောပါဘူးဘုကောကျောင်းကဆွမ်းလာလောင်းမှုတော့မရှိတော့ဘူးလေမရှိတော့ရင်ကောင်းတော့ကောင်းတယ်လို့ဒါပေမဲ့တခုတော့အကျိုးရလိုက်တယ်လို့ဓမ္မစရိယကနှစ်ကျန်းဓမ္မစရိယကိုတော့ဒီကျောင်းကကွ
ไอ้ดาลูกทวดชินนี่เปี่ยวกว่าแล้วမျိုးသမီးတွေဘယ်ရောက်သွားမှာသိလို့အဲ့လိုပြောလို့မြင်ရသွားတော်သေးတော့တပါးမြင်ရသွားအဲ့ဆိုတော့မာရုကမာလည်းပေါ့သတိထားเนาะမာရုကမာလည်းဖြစ်ရသေးတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ဒုက္ခသစ္စာလည်းပို့ပြီးငါးချက်ရှိသေးတယ်အဲ့လိုဖြစ်ပြီးတော့မှဝဇီးရမထိန်သေးဘူးအကျဉ်းကြီးလားဝတ္ထုကံနဲ့တောင်းကြီးပွားကိုလင်းအောင်လိုက်ရရောက်ချောင်းလိုက်ရခါရလုတ်ကျွေးအဲ
ဒီကနေ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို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 ့ဒီနေ
balance ka meima 100 yaukja 100 ma te meima 90 de 30 chou da ba di ko win saung mi de ka ba na yaukja meima 100 ma yaukja 90 chou pyaw myan phet twa ko win saung sae ma te de meima ni mya lo da taung wa ga ya se pinya ni taung wa ga thauk yu lai sia won ni phit ni de sia won ma ni apou na sa de pyaw myan sa a lo lou lai ma kaung la ko se pinya ya chin le oh ma lo ko ma chi li ma lo ma tu mya de yaukja da de pu de pisi pa la lo do mi do tan la tain gong kan san service kan san so tain pa lai khle mui pi ya tu loka yu tu da de yu phit pi de myo bwa pi de in ma ma lo tu ma di yoga de phit de tu mi mya la da taung wa ga da anatta da naibhi na nyan phit bo lo de ho de lo de အဲ့ဒီကြောင့်လေးပြောလိုက်တယ်သူနဲ့မဆိုင်ဘူးဘုန်းကြီးကတိုင်ကောင်းကင်းဆိုင်ရဲ့ရှောက်ချက်ပြောတယ်လို့မြင်မဲ့စားဩဟုတ်သားပဲဒါငါတို့မှဒီတိုင်ကြောင့်ဒုယောဂတွေဖြစ်နေတာမိမတွေတေးရတယ်ကြည်တယ်ငါ့မိကိုယ်တွေတေးသွားတယ်ဒါလေးကိုတန်ဝေကယူလိုက်မကောင်းလားတန်ဝေကမိဝဲနဲ့အပုတ်လာချာဖြစ်တယ်ဘုန်းကြီးသူနဲ့မဆိုင်ဘူးဘုန်းကြီးကနင်တို့ကအဲ့တော့ခုနပြောတဲ့
Marugama Tayuga Gore Deme, Marugamo, Eda, Messeria. Hobby, Tana, Dilanguja, New the Medium, Yasavia Hovare, Chacha Tritava, Tava, Piavara, New China, China, Lamaja and Emelune, Mandia Holabi. I said, I could not talk to Pajile, Eritema, Eritema, Tagule, Lene, Lingule, Nyare, Napole, Palolole. Tua. Being a citadel, did he buy another little call a citadel? Amy Biao. Thing like Amy Biao, then, Timmy Biachi, Matari Pala, Tari Pala, or go in a pigeon to Matapene, Payan Rotale, Italia, Chila, Chilapo being up, Sikoshi, or Ma, the young one in Mandy Manu, and they be the main, main Piao Choji, me a tapping, and then Jubilee or Chore, Tammy a tapping, and Maya, and Macau's Runa, Anna Tane, Sipia. I made my year, Tadu, Pinya Ting Kai, Pinya Ting, I want to be your dad, I couldn't answer. Pinya Dad, Bobby, two, Nangan, Pian, sit at you, Amy, Mia, Tallin, and Legend. Oh, me, as well, mean a daddy, tape it. So, Amy, do that, a tapping at the beat, two thou, tapping at the beat, a require, such on the daddy at the half mile. And another guy, Jalushin, the Tao, Trialos, Tashi, Utua, Chama. ชาลูนี่เนี่ยไอ้อะไรยีดอะไรเนี่ยนูมารุกามาบามาเทียนจีเนี่ยไม่อยู่โลกเนี่ยตะคาเรเปียวไล่ตะคาเรเปียวไล่เอาไปเนาะเออกูน่ะก็มารุกามาตันอยู่เลยอุตริท่าไล่มะเน่มิสไอ้ตาเนี่ยแหละมิสริยะญะตนะไอ้ตองกูจอกงะเยยอกเลยนี่เรียนตะเช็ดมาแกตะกะดิดุกดิอาจารย์เนี่ยอ่ะบาเลยอาชินาชินโนละกูรอเมียจีดิมารุกามาดิงะเยจะนี่ดากูเมียนเนี่ยแต่ไม่ดิบาจ้องจะได้ไม่ดิ ตอเฮตုံมิสุเลยอจ้องไม่ติดโจดช่างไม่ติดอจ้องอ่ะบาเลยคุณน่ะอัจฉะตုံเจไอ้ตามิสริยะรากะรากะสุเลยกามรากะสุดีมาญาติเจ้าเนี่ยบาลงมั้ยเอ้ยมะเนเจ้าเอ้ยอะไรอะไรเกลอล่ะอ๋อซีมันซีมันคันกวยพี่โลจินเนี่ยลุชินเนี่ยตั้นสีทาเลยเอ้าเกลอจังถ้าเกลอจังเอาไปเนาะแต่ละส่วนเองอกูแลปฏิบัติดุกฤติอจ้องเตยอ่ะอกูตัว กฏิดุกฤติอโจเตยเจ้าจูมูลณฐานะทวายอย่างนี้ตะมีมัดล่ะอโจยอโจยถ้าเพียงตะไรงะเยงะเยตะไรสันเป็ดตาสู่เดอเนียอยู่ตัวต้าลงไม่เอาเนาะเอาต้าลงอย่างเลยปฏิบัติดุกฤติสู่เดอโจเตยเอาต้าลงอย่างมะตัดผู้มะโคผู้อเต็มไม่เปียวผู้จ้านน่ะไม่เปียวผู้เป็งเพ็ดน่ะสึกาดิไม่เปียวผู้กုံးไม่ไต่ผู้ อเบ้ซ่าตุ๊เมียปิสิโอเช็ดชุไม่จำบ่ยาบาระปิสิโอบ่รู้จ้าปิสิโอบ่รู้เลยดีเน่ฉิ่งที่เบ้เด้มามาอเบ้เฟซบุ๊กเด้เบ้เด้มามาเบ้พุ่งเนี่ยบ่ก้องรู้บ่มาก้องรู้ดิมิซิรีสู่ย่อปิยีฮู้ล่ะจ่มต่วยฮู้ล่ะรู้เมยซ่าต่วยฮู้ล่ะเมยล่ะต่วยฮู้ล่ะรู้เมยล่ะต่วยฮู้ล่ะรู้เมยล่ะตะคาเตียนจ้าတော့ โอ้ปลูกมะชินเนาะมะชินอยู่ญัสวะพะยะเลยชินเสร็จแล้วมาซะธรรมเสรีเสียรอสุบิပြောလိုက်တာငါ့ကိုပြောတာခုနအဒီကចောင်းကြီးပေါ့ဒီចောင်းကြီးကြီးတဲ့ဥစ္စာကိုธรรมเสรีကလည်းအမလီသူ့ចောင်းကြီးလည်းကောင်းလိုက်တာဆိုရင်ငါ့ကိုပြောတာအဲ့ဘုန်းကြီးတပါးဘာကြီးလဲဆိုခင်ဗျားတို့ရဖတ်ပြတယ်အဲ့ဒါကြီးရတယ်ဘဂဝါဟောတယ်ဆိုတော့ဘဂဝါဆိုတာဘသူ့ကိုပြောတာနင်တို့သူများကိုဆွဆွဲခြင်းကိုပြောတယ်ဘသ
ဆိုရင်တော့ငါ့ကိုပြောတာငါနာရင်နာမယ်ခုဘု து ကိုပြောလိုက်တယ်လေဘဂဝါဟောတဲ့ဘဂဝါဖယားဖယားကိုဟောတဲ့နဲ့နှိုင်းတယ်စာတက်ပေတဲ့ဘုန်းကြီးဖြစ်ပြီလို့ကျင်းဘုန်းကြီးအိဒါမစရိယတွေ့လားခုနကတော့မာတုကာမရိအိဒါမစရိယဖြစ်တယ်ဘုန်းကြီးဖြစ်လဲပေကြမှာပဲတွေ့လားပြန်ရှင်းညာလို့ဒါနဲ့တဘာဝကိုပြောတာအဲ့ဒါကိုနင်ရနေဘတ်တီတာနေဟုတ်တာပေါ့ကျဲဆိုတော့ तू ကလည်းပါသွားရောသူဘဂဝါဟောတယ်လို့ရေးတယ်ငါ့ကိုရေးတာပေါ့ဘုရုရေးတယ်ဘဂဝါကဘုရုပြောတယ်ဘဂဝါဘဂဝါဇိနရှင်သည်တဏှာရှိသည်မြတ်စင်တော်မူသည်ပရဘဂဝါဆိုတာဖျားစကားလေဖျားဘဂဝါဆိုတဲ့ပါဠိကဖျားကိုဟောတာဥက္ကောသန္တော်မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ကိုရေးတဲ့စာဘယ်ရောက်လို့ရောက်တော့မသိဘူးသူအမုန်းတရားရှိလာတာအမုန်းတရားရှိလာတော့စင်ငင်ညာမရှိတော့ပြောချင်တယ်ပြောချရေးချင်တယ်ရေးချတယ်မဲအဲ့အောက်ကနေပြီးတော့အဲ့သူအဲ့လိုပြောလိုက်သေးတယ်အဲ့တော့ဆိုတော့ကိုယ့်ကိုစဉ်းစားဖို့ဟုတ်တယ်နော်တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်လေးတွေငါမင်းတို့တရားဟောတယ်လေညီကိုငါပြောလိုက်တယ်ညီသားကိုရှေ့ရနေဘာလို့ကြွရလဲညီသားလေးရှေ့ရနေဘာလို့ကြွရလဲ तू ကဘာအာဘမှမသိနေတာဘူးဘာအာဘမှမသိနေတာပြင်းရော
你写什么呢？第一，没留的不管写什么呢，双狼山，各大个云南的、拉萨的、中立的，阿巴的不等，姑娘们嘛，最卡的点哪的，懂了吧？的，这青年，哎，大个云南路漂亮，漂亮，哎，没有的点嘛着了，哎，没有的也罢着了，就漂漂亮的。哎，那别说嘛，你们提个鼓励，别把大姨妈你们提个鼓，过年那没得大礼物，这没事的呀。哎，那你表表，哎，可怜呀，等下你生来了没？哎，等下生来可怜的，把这卡嘛，阿爸没得拿的，阿爸没得拿，比如谁呀？你估计我呀，改来，特别给我改，等下给我改，都不生来没提呢，这边你偏没看呢，哎，没呀，这个嘛呀，哎，大礼物。从你老来，米早你老来，他说他一喊那我，出来的了孤独，气的是吃肉片。好，啊，过年年年都当俺买那个吃肉片，一天嘛吸引嘞，脑壳被抓了。爸妈家就吃肉片吸引嘞，脑壳被抓了。大大那边的吸嘞，脑壳被抓了，都吸这么长。但年年都当俺买那个爸妈吃肉片，一点不多路了，多路不补，对吧？弟弟嘛，得看点那边，得看这里点路，担心嘞。我说：“朋友是阿爸在那打呗，阿姐们啊，帮忙些罗有阿爸在那表达啦。那么那表们些罗也多的压台呢的，现在偏的不丢，些罗也的压台呢，不着，不理解的。奥天嘛，叫妈问多来的，马路干嘛的话多多，我呢，这是问来的，多么说那么干的，对某的人呢偏多的，阿爸在那，爸妈都没听过，阿爸在那，阿爸个阿爸呗。那个那当阿妈那个些罗不要说了。”这个妈把你的啤酒他妈给你的啤酒阿爸给笑了没有没得有阿妈没得有阿爸等亏嘛你的跟我一样阿爸等他阿爸给洗的阿爸没等你要不洗的别这个不大爷培养阿爸没等不这样阿爸等阿爸没等你朋友没事了如果阿爸等哎阿爸来他说我老婆说我这边的叫朋友阿爸等没有朋友阿爸等没等没等如果阿爸等朋友说阿爸等都可怕呗卡西多来的，其他西多来的，都得理他的，其他西多，这么点那片的，还是说是 A 的呀？ A 的呀，榴莲呢，刚吃的呢，阿爸的，没小奶用大了，那我都听的呀，什么煎的煎都没有，我都听的，刚来呢，提来的阿爸的，他不如我多提给他们，阿爸的，阿爸的，这榴莲小不要了，他们都得把娃不要了，朋友都亲友带我不要了，好吗？我都带了，你带了的话，带点来给榴莲哈，朋友也是带点来改米来的。乌伊都啦，马盖他的哟。哎，这些地里快盖快盖来的，开马路呀。这些地里俺高人吃来的，这些不你他包的。都话马盖外那盖那边，哎，这些不要过跑一片，沿那片的阿巴的呢。芝麻芝麻的阿巴多么苦，芝麻的阿巴多么苦。不是那多要搞歪的，哎，搞死的阿巴的呢。他表的表的表表的，他底下的乡下那里没生活苦，他也那么苦。他乡下那高那我沿那片高那不阿巴的。哎，过了一过年的呀，明年大家爸妈不晓得哟。过嘛这一年先，都是好比啊，俺俩兄弟点了一下啦，那怎么表达的？那可表达吧？好了呢，俺俩那有，还没走还搞嘛？那咋嘛？反正谁来讲嘛，对面是我们的高高度的皮肤的。哦，现在你烧烧水的出来了干嘛？都也钱嘛，都也大，都也生意，都也你妈个，哪里老人都行？谁人那表示？哎，过了嘛，可以。你看那些困难都，而且可以鼓浪礁都对抗不了，都在那么些面打麻的，而且可以鼓浪礁，为你屋里老的，忙的水沟里，而且可以鼓浪，可以鼓浪说的 90 billions rule， 那打的嘛些，而且是老的嘛身边的，而且身边的情侣呀，像个 Facebook 里的，都罗高尼那龙啊，高米的，哎，我把米早晒了去了，跑一边比较米早晒的，没得话。这滴溜的呀，碰一张你就不拉得了，他改不了，不拉得了。我多孤独拉了点不，碰一下别丢下，哎，阿孤独的拉有了时候不搞了的，不拉得了。好了，他现在的不拉得了，这样的就没这样的。喏，高辈的观念里头的，村里的不干的，白屋的钱呢，啥的的，白屋的钱呢，啥的的，别炫耀。高辈的观念，年年说，年年那别炫耀，拿什么干的，给我们晒过，他来表来，多来着。那山唐东王先生，我们谁过来？高碑门的高碑的关系，内陆下的，双连的双连的说呢，我大理的派，白屋里的前人家的，给我们谁？我们拉玛格的妈咪，拉玛格双连拉格是闽南陶山的，我们听的，他开的表来，今天谁过来？家的路上那小小碑了，点了，现在我在那刷的，我大理刷来的，刷嘛干的了，我讲对不对？俺能刷个的，
เดี๋ยวเราเปลี่ยวเปลี่ยวกันน้องชาบชาจีนลุงก็เปลี่ยวกันน้องสวากันเลยก็เบลรู้มาเลยไม่เจ้าลุงก็เปลี่ยวกันเราเตะเชี่ยช่วยเราเหมือนกันเด็ดเหตุการณ์เด็ดอะไรการเมืองเนี่ยการชาบอะไรไม่ได้กันเลยเปลี่ยวเลยเราปีเลยเชี่ยสั่งอาโกเนี่ยเซ็งคอเลยท้องต้องเชี่ยสั่งจ้าเลยเอาไปยังเอ้าอาการะใจเห็นอะไรใจได้เช่นอะไรกันปีต่อหน้ากูตัดดีเปลี่ยนมือเลยเราอนาคตเนี่ย ประตูมาเปิดมาอู้เสียมกูจีระอนาคตอีกอ่ะประตูมาเปิดมาอู้เสียมกูจีระอนาคตอีกอ่ะอีมาทำไมตาดันเนี่ยอีตาดันน่ะไหนป้าเป็นสิ่งที่เชี่ยมเชี่ยบีร์ออกมาดูเดียพี่น่ะกันมันเนี่ยเพื่อนก็มาขายนายด่าโหรก็ขายนายด่าอะไรไม่ใช่บุเวสก็มันเสียมกูบุเอาไปบีดเอาไปเอาเวลูรานี่ปั้นไปยังตัดดีไปยังเอาเพื่อนหัวยังอนาคตอะไรเลวเดียบุมาเต้นเลวเดียบุซีวีดังกับเบดีสัจฉะเลยเตะเอาเลยเจียนยี่เลยทราบไหม ได้ได้ได้ลูกได้ตาดานาเนี่ยมาเลี้ยงยีนะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงได้ดูเรียลลาลาบีอันนี้มาทำไมตาดานาอีตาดานาเราเนี่ยป้าเป็นสิ่งที่ยังไม่ปีโรมาตั้งกี่ลีด้าสิ่งที่ยังนั่นนั่นสิ่งที่พี่ดูดีอะวันนี้พี่เราเลยไปเลยไปเล่าเลยใช่ไหมไอ้ตัวอยู่ไปใช่ไหมชูชิบูบ้างชิบูปรุงอะไรกันเลยมาขายบูขายเลยมาขายเนี่ยเจ้าดูดีอะปีน่ะกันไหมเนี่ยใช่ไหมโบราณยาลูกเชียนนี่ไปเลยไปใช่ไหมเนาะปีเลยไปใช่ไหมมายาบูมาเล่
mah, sekurang. Tiada. Apa ya? Tangga beri raya tangga ni kau biar bodoh deh. Seri depan deh. Wilu dah ni wah beri deh. Eh guna baru wah kumpul tu. Ni yang ni ni betul ni. Zivi dah kau beri. Lepu deh. Pan lepu raya. Takkanlah nasara lalu tu nasara betul ni. Ayah, ah kosan. Malaj, matuaden ni ni hari ku. Peri puri di pi ni deh. Ayah ini yang ada. Anak gari ya peri peri dogi. Pau ini pi biru mat. Peri peri dogi pi ni balai. To, to pau no jadi, to siapa jadi. Tada, to bawah dia ni ti to ti di si to. Kaya dah bira, karena ku biasa itu ayah ni deh yang bi kesi di. Ngaya jam eh, tadi sana yoni yau eh. Tak buat ada udah keraba. Peri puri dia peri apa eh. Ani pau ini belok kalau tak mana ya ka. Pau ini belu. Tamana beda, pau ini beda. Parir walara, tegar apa na? Tamana ya kopi nama kodi. Yahang belulu le suwarere. Tamana beda. Yahang beda lu le suwarere. Itu apa? Arah deh launchon atau tenggari arah tengah periksa jangkam yane. Tampas lita kayo pulau ngaku launchon ngaku sihir pibe. Lele apa lagi? Era pau ini buat ni sihir zaman ni gadi dogri lu suwarere. Mula panada cakera, lantam piang lagi macam tu lor, apa ini? Tu, mana? Pisau? Eh, eh ada lawat la, malu bau, tiada ceri bau malu bau, lawu la, lawu bau, lawu bau, lawu yang tamana ya kah, tamana rabu no jiru bau no jibe, ya kah, tamana ya kah, yang belu. Yang tersi, tamana beda, yang beda, ada tidak bi, ni dah tidak dah bi, tu ni dah bi, tidak ini mah beriri, ha, pada dong ni di, tapi dia mah tuh dahlah, tuh dah, di jauh mana sih lah, sih di, sih, tamana ya ko, nama hodi, tamana biru, era, terus so yang Nagari ya peribadi dogri, yang we biro ma tu ya peribadi ka dogri pilih ni deh. Tiada yang kita ngaji dari sampai dah yang me kiri dogri. Biar mian biar lai toga paka, oh luda mian di, tak cina ma biuwa. Kau yujen tur mian lo, ita tu tak waru ada kota biar cina malu ba. Kau yujen le masih ba, lainya yujen le masih ba. Adik ni leh mabio ba, pih ni leh mabio ba. Awak ni gong leh madai ba. Abis ah, tu mian biasi ulah sesu macam mabio ba, rapi biasi je je ngan leh malu ba. Elah soye, ket, agari ya, pati pati tu gadi. Ni dah ni mabio ni. Pati pati tu gadi cintau ni leh, aga, jom mian aku, kuna ruang kana baka kore, me. Kan guna ramai,
Aku apa? Agari ya peribadi tu kiri. Tua dah dah tidur. Enar ini tidur walau yang ini. Peri tua dah tidur, senja dah senja di bibi. Panari pada bibi wiramadi. Tak cemana cemanya mai. Adi na danabi. Tidur walau. Enar agari ya peribadi tu kiri pih deh. Enar ini tidur ini. Manusia mahanda tambi lupi le mien le mien me. Ada le. Kau kau senja lagi boh. Mien le mien me. Kau bala kau senar le, nih dale nih ni ram, mien dale mien ni ram kau senar. Pilih de, ini ane pilih nasi apa dua le, pilih nasi ane ngan le ane mien le nih ram senar. Pilih nasi ini ane pilih nasi apa dua, pilih de ini ane pilih nasi apa dua. Awi nom, rakau senar. Jauh ni awak mesti ibu ada jauh ni baru. Ha, ada cuci cuci sebab di ni di soal lah cuma sah kah ada ibu aja. Nenek nasi nampak liat sah dah. Nasi esok apa lagi? Nasi esok. Ibu aja tu apa? Biar cerita mau. Jauh ni dia kau mesti ibu ni nampak liat sah dah. Nampak liat sah sebab nampak nasi di sebab nenek nasi biru. Agu mati cuci cuci sebab agu mahu. Agu mahu duri time dia mui ni dia cima. Ha, tak kah ada lalu soal lalu buat ibu aja nampak mau nenek nampak liat sah dah. Eh, nampak liat sah dah. Nenek nasi esok. Okay. Nenek saya siapa? Apa itu? Nenek saya siapa? Macam apa? Nenek saya siapa? Hello, cawan yang ada kuda, mati benda piu, mati benda susu, abu dengan ye, cawan mati, tiga mati, tiga mati, joni itu mana dia kerasa, ada piu. Seorang amira senyap nalungan ni, pilihan jiu, seorang di, seorang siluna hotel ni, tuan, kudaan kamo ni, jawab. Siluman orang itu, ni gini piye amra? Kali kongtu leh dekaja lor. Siapa mingliya sengi ni? Naga, uzinya, bosu, tu kamyan nak jadi tu long suy mono. Uzinya pas kamari kau pe. Enak kata mau bila, uzinya lepa. Belu ni leh, ah mana ya pogi ada? Sacha ni leh riya tu rosin tu sih leh, mana zaga mana leh ka pogi dia lepa dua leh. Kau senda, mana ya pogi ni dah cium dia makau na. Mima kapal, okay, okay. Mimi yang baru le, mima mingli dia kapal. Tapi cawan tu musim dah. Eri kuro a, uidu dah betapa, uidu dah kan. Lele yang kapal, okay. Lele ni uidu dah temi izar tu lagi, ada na. Negeri cawan dah uido, uidu dah ni lele, alu mazang yang ye ukur dah temi ya. Eri kau yang kau dah mekua, kana lomjo kau mekua, temi izar tu lagi nak sumpah. Tapi ini asal tu, ni gini cawan orang itu, sehingga ni mana ibu lekoi, mana lelaki, ni rul lekoi lagi. Ah, tapi ramai cerita ni ada. Dulu ni asal, mau nama aje kau kopi balik me, api, ame, terdetan pelu. Dia pun asal, macam ni aku lakor lagi, lakor. Belum punya nama, kasihnya teropian. Di luar cima, le, kiri le ramu, no, api odwara mu, gono ta odwara, tu pada iba, tu ta, tu mau, tu tau. Api ni makan muda, biar memang lawa lu macam ni mula. Tengah mana dikarani. Mau nama ayam baru sih ni, lele ni tu ni, ngengeri dia, yang dekat mak, bukan apa lu bono. Ada jam baru, tuai lulu, lele ambil tuai lulu, kau jangan lipi cinya. Tuai mian lulu ni dek, wujudan dek tuai musa tu resu, tuai lulu dah macam ni mula. Bapa lu makan apa senar ada mula, pemali, pemahu, pemahu makan apa sah senar pemahu, pemahu di makan apa sah senar. Alu, macam ni aku nak baca. Tunggu sih, tunggu sih deh teh ya. Bapa lu nyepat deh ya. Tamiza lemah alu senzara lah baca. Tengah iya dalih, tengah hari ni, sunau mu cua ni deh. Pih tini ani biru, tisha siang biru ani deh. Siang biru, siang kan deh. Ada temaroh lah baca. Tiup biar lah, tunggu sih deh. Aku tiup ini. Siang mau nama iya macam ni deh. Apa ini ni makan lu dah korang macam ni deh. Siang ni macam lu tu mea. Tuh piya, tuh lulu lulu piye ni ni, tapi ini jalan piye ni, tuh je piye ni, mabiau gua, ngalat dia jalan tu, tapi mesti dia mesti mabiau ni ni, okay, hala no, hala no, acau yang ada ku, era, mama, piao piao, mama ini dia, bau dia bau bau, tu bau, yu, yu ma, apa aja sih sejauh, muda ngaji, ni tuh je kuat, ngapa mama piao ramu, kau mama, ha siapa orang ni, ini luar ni, mami yu no, ini luar ni. Dia orang labi lo, cawan le sama sura, terus sayangnya ngati ngaji jual tempe, terus senye senye berzi, elaku, siapa apa ini, terus terus lemiah, elah, elipis senye, lu dia awak siapa, siapa kau ni,
ถ้าเราจ้าเรียไปนู่นนี่ไปเลยดิอพวายอยู่ชูร่าเลยเจ้าอย่างที่กูตัวไม่ตีอยู่เจ้าอะไรที่กูไม่ตีอยู่เอรีลูกอะพาลุงเอาเจ้าเลยอุ้ยดูอะไรป่ะยิ้วอะเอาเถอะประมาณยังจริงดีรู้ยังไม่มีผู้คนเนี่ยพัสดุเปลี่ยวเทะกาบกาบกาบมาเปลี่ยวเลยเอ้าผู้คนตอนนั้นเตรียมอะไรมีอะไรถ่ายนั่นเลยผู้คนตอนนั้นมีอะไรเหลือถ่ายเลยเอ้าเราจ้าเรียไปนู่นนี่ไปเลยน่ากูเรียบหมดเลยเอรีลูกอะตัวเลี้ยงเนี่ยงายิ้วมาตัวเต
ไอ้อย่างงั้นหลุดาโอเคไม่อยู่เนาะไอ้เนี่ยปกปู่เนี่ยเนเจอร์หลุดออกมาล่ะสู้พี่แล้วปฏิญาณที่เป็ดเสียเราหลุดอยู่ล่ะปู่สิ้นซะบาบีน่ะหนีได้ปุ้งอย่างหลุดออกตะนันเปล่าบาดิไอ้นั่นเนี่ยไอ้กุชิอูเนี่ยตะกมายเนี่ยตะบี้รอหาหลุดขึ้นเนี่ยอภัยตัวงเหเร่เนี่ยตะบี้รอตีรอมาเนี่ยตูตะบี้รอตีตัวเนี่ยน้องมิ้มมานี่เนี่ยตูเปียวว่าดีน ตู่ดีตู่ด้วยอตงวนเนี่ยชวยงวยบาญญาอกงบ่นะครับอะแล้วดีไอ้ลงเนาะตู่ดีก็ไม่ยีมองชิวยีงาတော့พ่อนี้อยู่ตึกจีจนว่ามะมะเนี่ยเสียซะกูหลูจินดีดิหลูบี้ยัวกูเปลี่ยนมั้ยเด้พ่อนี้เจ้ามาพ่อนี้เจ้าน่ะหลุซะมั้ยจนดําเนินสิเสียတော့ตะคู่เด้แล้วเปียวมั้ยเด้บลาจะไม่วนยะถาว่างาตู่เจ้าน่ะไม่อยู่ตู่บาเลยบาเปียวเราไปตะคู่เด้เนี่ยแหละจีญวยเนติเดนอาสลิเนติเดนสลิเดนอาเนติเดนอาสลิเดนตู่จีญอยู่ล่ะเด้
le pi te yo ngaya ji kwa bi ne te da sari den di ain yi ko mi ne yin lout de de mama ye a myo de ya pyo de chan taw te de aku ma te yin tu yin le ain mo sin pe mi le a lo di le la pyo de nga ma yu da no di ne yu yin le pyo ain mo sin me ne ya lo ma yu chat de lo mi la te myo long ti de a da a chin a tin chat ji ta kha de hone ta kha de ji hone ji zet de cha sai yin lai da a te 80 pyo lo lak khan lai de a mu shou kwa de aku juro nai ngan de ဒီ بوا ရဒီအိမ်မှာမွေးတာတပတ်အောင်စားကောင်းတာဒါကြောင့်မလို့မနေတရားမြတ်တာနဲ့အဂရီနဲ့ဒီမှာသတင်းစာတွေတဲ့အာဖို့ဘွတ်ဘွတ်ဘွတ်ငါကိုယ်တိုင်အဲ့ဒါအဲ့ဒီ بوا အမအကြီးဆုံးအဲ့တော့ညီမတွေကိုစာတော့မချုပ်ထားဘူးအောက်ကညီမတွေကိုရွှေတွေကိုချိန်ဝင်တဲ့ချိန်ပြီးပေးလိုက်အိမ်ကိုတော့ဘုန်းကြီးကိုလူကြီးမယ်ယတနာပစ္စည်းတော့ဆိုတော့အဲ့ဒါတရားဆွဲတော့တချမ်းပေးလိုက်ရတယ်ဗုဒ္ဓတချမ်းကျန်တယ်အိမ်လေးကတိန်း၆၀၀လောက်တတ်မှာတချမ်းဆိုတော့တောင်းပွက်လို့ဆိုချေလေးချေမယူပါဘူးလို့အချိန်ကြီးပြောတယ်အခုလည်းသူတို့သေသွားပြီးမယူပါဘူးအဲ့နိုင်အဲ့ယူပါဘူးပဲ
mina yang laut de, dia mama bapa miu de. Demi ini siaran hari demi ini cawung mama bapa mama miu, kahaya biola ini, lama mama mira, pusingnya orang mama, dah ini laut ini orang lain luar orang cawung sih ni, tanjir sam sam shawal, arah ka gobi ka sahaja laut sam shawal, tapi ini san tasan jimia, mimia lido mutasan jimia, mama miu, san itu mian mama miu, wujud apa kahaya biola ini. Kubaga, tu mian apa sih dia? Kau tayang weh, kau luar le, hari cawung kan ini ramah, tasan ini ramah miu, tak ada biola ini, tak ada biola, tak biola ini. Aduh, tak mampu, ada macam. Ada, ada lah biola ini pi mara buku asal nara, tasan ini ramah miu, ye gugang weyo, tasan ini pi ramah miu, cara ni mila, gugur lah mila, udur lah, ni lo udur lah, gugur shalai. Tapi lo sabi lekam mami suri, lepas ngah, ma, tengah ngah kape ngah, lemah tu bim, gugur mila. Tua, tu tengah ini mesti ada orang yang atuh lupa lo biola. Kalau kita tengah nak kering, lecchen ni lemah tu bilai, bilai, kau bilai, ha, eh le jangan bama mesti ibu ni, ha, biol le tan aji le biol biol, lawa aji le biol, eh, macam lalu le, miu, miu, alam dia si si le, si le, di nama di mana miao ruang, miao ruang matu ruang ni tu siapa, ngau sajut sajut ni bilai, sajut ni sahun si le, ngah tengah nak kering tu, yosus, abis tu le bilai, bapa tu nama siu, naya no tengah mana ngah cerai cewi bilai. Cao muka sahdi, panen ni jalan mele, kami ulu mula dewi, token sulah dewi, tu file dewi, meng, amyo magoi sehari dia piang ramu dawi, mana sehari sehari asal dia piang kuri mumu bidu dua jira kami, cuma cao, hey, demi ziri lo, orang mai dah cao, cao tu, sekarang ni, ngam ni baca le, kisah bidu, pe, ni mana ngam ma, cao sulah kisah mudi, ngam ni ne pi dia mudi, latu ye pi, atas atas sumpi me,
Tahu pion tu apa? Inu apa nenek ni? Mianlah de, mianlah tu piora. No, awi not kara piora ni. Eri lomyo agara nagara, eri peribadi ni, nalung tu mi ni barai. Tiroli mau piora mau piora jem. Abai zah, masih awni de, wujud malu mau masih awni de, piabara masih awni de, kora masih awni de, upan janyo masih awni de, meka, cezu meka masih awni, pelada budu mau kau mau piara. Masih ura lah. Kuba aku ber, beri dia sih media ni dia, unat cian ini dia, aduhri nenek ni lo, utpi ini tangga jalan, tahu, unat udah aku ber, ni sana ni payah pare, palu je malu palu, lana ni lo, di cian ini payah ini, cian ini payah ini, aku ber, kuti dia dia ni aku bawa lana, aku ni sana ni dia lo, lu ini lu kain ni kan lu kan, ni sana ni belanja ni lo, tak ada boleh belanja ni lo, lu show, ayuh ni nak, kau ini, aji pi dua. Agari ya peribadi, anagari ya peribadi. Peribadi si mana masih boleh muncul. Hari lalu jenis le, kalau jenis sila masih, cawu jenis sila masih. Ini cawu pun jenis silo taro. Atau mian pasan leh jual le. Amerika ni mana South, macam Malaysia ni mian lah. Nehara mau tu dua orang South ni, siapa orang jenis si? Kalau South ni dua orang, tu mah tolak tau ni si. Tiut mana ni ada tu tu dah, kalau lojen ni saudai tu dia tengah mah, kalau tu saudai dia cik ye, cang ye bah, ni tu senai kunai senai time mah, no senai kunai senai time mah, mana kunai ni ni kan senai itu cek itu time, no itu cek biar kena na na bi, tu na ya ni a kunai ni lu biu ye bah, ye la mi la saudai cilek bo, pihai le, ibila, apa le, malah tau je ni a cilek dah, ibila sesama, selia jam tau biu dah. Ukur macam ni kalau mau bide itu bide apa? Telau, tau bide apa? Telau tau muka. Jadi tuan ni selain itu bide apa? Pujian itu dah lalu malu sah. Sah bide, sah pasir apa? Ini sah pasir apa? Dua di guru apa? Lalu ni dah lah, balu ni dah nuti lagi. Menuti dia lalu malu, ngan ngan dah tak, tak main tu ngan lalu dah. Ari jari ya, seni dengan ni mati jari balik kau balik. Dengan atau jari ngaya, cepat guna ngaya, sahi balik. Telu nige balik. No, tak nige pun piora. Menu elu nige so menu la luau la cium piora mau. Telu ni ni apa yang paman piora ni kuau ni ini. No, dah piora jana. So anagariyo di dalam. Anagariyo ini ada orang luau mama ni dia ni orang badi. Ima tu minta dana, ini dana naro naik. Papa tu itu senyap piu piu. Peri tu dah sedo, senjia tan senjia sedih di piu. Seru pari tu dah tilan, tilan di piu. Tiada tu dia ngah tu dia je. Ada tengda aramana, aku tu sebab tu kamera orang mana ni. Ada soye, ini buku di. Pada tenat ni peristiwa mana? Oh, sombia lima. Ni melarang aku benar itu apa? Menurut apa jilat? Menurut apa jilat? Saya, wah wah aku beli. Enak itu apa? Ni melarang aku. Enak itu apa? Aku beri saya sedikit. Jadi aku boleh buat apa? Nyanyian, piwa, ha. Sulit muncul ni, nyanyian mah, apa jilat wali? Nyanyian apa? Ini, no? Lili terfikir ni enak. Ngomu ini cawan ini, pada tena tena ni, semua biar lima tuan nilai, hobi, alu nilai, nilai yang, temari ni jalan, eh temari, todari todapari megang, todapari melepian ni ni, naga yang na, alu pian ni nabiyo, nagaria, peribadi turi lu suara, tuaro, tebi lu sih, todapam ya pian me, todapam pian kelu, tege lu sih le, tege yang, mahakuli tu, amiu mieta pian me. Amiu yau do, nak kacian le, amiu miam. Satu wakam awas la, nabi cawal le jauh cium. Dah dah tu bima bima bi sebung le jauh cium. Biar satu tora wada, anakan so tora wada bung le jauh cium. Tomo, ada bu biar dulu sih le biu api. Enak u kiri tu kiri tu suka le. Apa ini? Kiri tu kiri tu kiri tu suka le. Di wata doma, segi u jauh biu, ludamia. Ludamia kali, agara pihiru peribadi doguri pihiru le, doguri tu apa bukian le, pihin kiri doguri, tu pihin apa yang ayeri, tadi sana pihu me, siapa kali dia me, siapa ni pada ramal upaya luar kisah lain dulu ni le, lain dulu ni anagari ya peribadi doguri pihiru le, pihin tu betul pihin, tadi sana dalam kau, ngaji dalam tadi dalam kau, pihin dalam pihin me, temanah ya ka, temanah pihda pihin me, apa yang lain le, kosih le tiada ni, kau, temari le tiada ye, nasib, bama mahau doma. Eh, menyen punya maya doanya nama, luwa pihon, mahakula, oh, manusia loka yaun, mahakula, mewi suji di mana ni, okay, ini ya doa lu sih, kamausa, boleh yaun,
ဒီတဲ့နည်းနည်းပြသွားရင်မေတ္တာစံလေးနဲ့ပြလို့ရှိရင်ပြမဘုံရောက်မယ်ဒီတဲ့နည်းနည်းအနာဂတ်တည်ရင်သုဒ္ဓဝါဒအဲ့ဒါကိုတော့ဂတိသူဂတိလို့ဆိုပါတယ်ဒါမြတ်စွာဘုရားတည်လိုက်အဲ့လိုတည်ပြီးတော့မင်းတို့ပြတဲ့ဆရာလေးခြေလိုက်နော်ဒါလည်းဝတ္ထတုတ်ကိလေသာအစင်ခြေလိုက်ဘုဘဘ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 
ရှင်းပါဗါတယ်လေနှစ်ရက်တည်းနှစ်ရက်တည်းကိရိသာအစင်တဲ့ဟုတ်တယ်လားကိရိသာအစင်ဆိုတော့သူဖျားဟောရှင်တဲ့တရားထဲမှာကိရိသာအစင်နဲ့ဟောတယ်အဘိဇ္ဇာဝိသမလောဘသူတစ်ပါးစီစဉ်ကိုရှေ့ရှုကြံစီခြင်းမတရားလိုခြင်းချင်းဖတ်ကြည့်စမ်းအဘိဇ္ဇာဝိသမလောဘเอออภิสาก็บาเลยตุ๊ญาเนี่ยตุ๊ล่ะฟัดสุจ้องแน่วันละเนี่ยตุ๊ญาจ้องยี้จี้ด่าโอ้อภิสาผิดทวบีเลยจ้องยี้อ่ะอเปไม่ฉาวอภิสาก็อเปฉะด่าม้าနေเด้แฮ่ลิ้นๆเสียร้องมาก้ายี้ฉิเลยก้ายุจี้ไล่ด่าเนี่ยอภิสาเพียงก้าอเปฉะด่าอภิสาอเปฉะเบก้ามาอเปไม่ฉาวเบสิตามาเบปูย่อมาเบปาติยามาอเปไม่ฉาวมีนโยยินเนี่ยနှလုံးသားတွေอเปฉะด่าตะคาเดมาล่ะဒါတော့တီးကြတီးတီးဒါတော့ပြောနေတယ်လူပြောနေတာတော့မှနားတွေကဝေးလိုက်တာဘာတယ်လဲဘယ်အားမှဆရာတော်ကြောင်းကြီးဆရာတော်ကာကြီးအပေမချဘူးမင်းတို့ယင်နေရအပိစာမင်းတို့ယင်နေရဝိသမလောဘကပယ်ချမှာတခါတည်းမှလာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အပိစာဝိသမလောဘပြီးသွားပြီထံပစိတ်ခတ်တယ်ယိုသေးလေးစားမှုမရှိဘူးပြောတာဖတ်စမ်းထံပသုံးတာရံပချုပ်ချေတာချုပ်ချေတာလေနေရာတချို့နေရာမပေးခြင်းဘူးလေနှုတ်ကားကားသွားလိုက်တယ်ကားကိုဒီမင်းကသူများစီကြော်တက်လို့မရအောင်ကားကိုလှုပ်တယ်ကားပေါက်နေလေလှုပ်တယ်ဟုတ်လားအာချုပ်ချေတာငါမာနအတိမာနလေးလေးမာနဘာလဲမောက်မော်တယ်လို့ရှေ့ဆရာမောက်မာတယ်မောက်မော်တယ်ငါအတိမာနအလွန်မောက်မော်တယ်6အမှန်ရစ်တယ်အဘိဓမ္မာမှာ28မျိုးလောက်ပြထားတယ်။ဟုတ်လားဗါတယ်လေ။မှန်ရစ်တယ်။ဘယ်နှမျိုးလောက်ပြထားလဲ။28မျိုးလောက်ရှိတယ်။အများကြီးပဲ။သဘောပေါက်လား။ဘာလို့တာလဲ။အာမှန်မှန်မှန်။ဘယ်နှမျိုးလောက်ရှိလဲ။28မျိုးလောက်အမှတ်ခဲ့။မာနအမှန်မှန်မှန်။မှန်ရစ်တာ။သဘောပေါက်လား။မှန်ရစ်တာ။ဟုတ်တယ်နော်။ဘယ်နှမျိုးလောက်ရှိလဲဟာငါတို့ကငါတို့မျိုးวะလေအဲတော့မမကြီးကတို့ကတူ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 မျိုးวะဆင့်မြင့်တယ်တူမျိုးမလဲတော့တန်မျိုးသူ့ယောက်ျားတန်ဆိုသမတ်ကိုလူဘယင်မျိုးခေါ်တယ်ဘောလားတို့ကတန်မျိုးတို့ကဆက်ဆွာရိုစီတန်ဆိုရင်တန်ဟောတန်တန်လေးပါဗမာကြီးကတော့ကိုကိုနဲ့မထည့်ဘူးတန်မျိုးဘာတယ်လဲတို့မျိုးကတန်မျိုးအဲအမျိုးဆွဲပြီးတော့ဟုတ်ပြီမှန်ရတယ်ဟုတ်ပြအနွယ်ကိုဆွဲပြီးတော့အာငါတို့ကျမ်းမကြီးကောင်းတယ်မလေးဆရာတော်ခဏနဲ့ပြင်တယ်တို့ဘာမှမဖြစ်ပါဘူးဟောတွေ့လားမရဖြစ်သွားပြီဟောဆရာတော်တော့အွယ်တင်းတာတို့ရွယ်ကြရတာအွယ်ကိုဆွဲပြီးတော့ဟောသက်ရှည်လိုက်တာဟောလက်လာပါတွေများတယ်ဟောမကတကားကြီးတော့သူတို့ကြောင့်ဘုန်းကြီးလက်လာပါများတယ်တို့ကြောင့်မှလက်လာပါနေတယ်မှန်တက်သွားဘာတယ်လဲအာသူတို့ဥသူရဆိုလူတကာယူသေးတယ်အယူသေးကိုဆွဲလို့အာအလေးပြုခံလို့ဟောဗျာခေါင်းဆောင်ဖြစ်လို့အချမ်းရည်များလို့စီးစင်နေများလို့ရုပ်လေးချောလို့အကြမ်းမြင်များလို့အမျိုးကြီးပဲပညာတွေများလို့ဟောဗျာကြည့်စမ်းတချို့ကလေအနေထိုင်လေးဣရိယာပုတွေကောင်းတယ်အဲ့ဒါလေးကြည့်ပြီးတော့တီလာကိုဇန်းအများကြီးပဲ28ခုလောက်ရှိတယ်တခါတည်းပြောလိုက်မဒမန်ရစ်တာပြန်ပြောမယ်အဘိဇ္ဇာဝိသမလောဘသူတစ်ပါးစီစဉ်ကိုရှေ့ရှုကြံစီတတ်တဲ့ဝိသမလောဘမတရားလိုခြင်းတဲ့ထံပခက်ထန်တဲ့ယူသည်လေးစားမှုမရှိတာရမချုပ်ချယ်တတ်တဲ့မာနမောက်မော်တယ်အတိမာနလောမောက်မော်တယ်မရမှန်ရစ်တယ်မှန်ရစ်တယ်အများကြီးပဲစီဝါးကြီးကောင်းလို့မှန်ရစ်တယ်အရွယ်လှလို့မှန်ရစ်တယ်အလုံးထည်တချို့ကအရာမောင်းလှတယ်လေတချို့ကပုပ်ပွက်ပြက်တယ်မကောင်းကိုကြီးခင်ဗျမိမဂျပုနော်
ကိုယ်ကသာညမဆိုလေအဲလင်းလင်းဆိုရင်အရာမောင်းလေးလာတယ်။အော်မရပဲ။မြားကြီးပဲလာတယ်။ဘယ်နှခုလဲ?6ခု။6လေး6ဆက်6ခုရှိတယ်။အဲဒီ6ခုဒီအရဒမနဲ့ပဲပါတယ်။လင်းလင်းရဲ့ဘာကြီးထားတယ်နော်မ။ရင်းတို့အရဒမနဲ့ပဲပါဒီဘာကြီးထားတယ်နော်ပြီးတော့။ဟုတ်လား။ဘာဝနာသံဗရာမင်းတို့နဲ့မဆိုင်သေးဘူး။တို့တို့ဟောတယ်တို့က။ဘာလဲလဲ? သဒ္ဒနာသံဗရာရထားရင်မန်ရှိသေးတယ်အဘိဇာရှိသေးတယ်ဘာဝနာသံဗရာတက်ပါဦးအောက်သွားလိုက်ပြာပါရဖတ်သဒ္ဒနာသံဗရာပစ္စည်းတွေကိုသူတော့ဟုတ်ပြီကောရဖတ်လေ3ဥပါဒနာမေညောပွဲခြင်းလေးဓမ္မကတိပိယဟဲကုသိုလ်တွေမေးပြာပါရသူတစ်ပါးကိုပျက်စီးစေလို့လေကောရအမျက်ထွက်တယ် ဥပါနာယံညို့ဖွဲ့တယ်အဲ့သုံးကဒေါသရဲ့ပြည့်ရည်တွေပဲတဘောလားပမာရသတိမေတယ်ယင်းတို့ကိုသာသနာ့ဘာဝနာသံဗရာဘယ်နှချက်လဲနှချက်ဟုတ်လားအဲ့ဒါပါပဲဆရာတော်ဥပဒေသံလာတို့လို့တာအဲ့ဒါလေးပါပဲသဒ္ဒနာသံဗရာဘာဝနာသံဗရာတို့ဘယ်သူမှလည်းမထိခိုက်ပါအဲ့ဒါသဒ္ဒနာသံဗရာအဲ့ဒါဟိုအမုံတရားမုံတယ်ပေါင်ပါမှလည်းဘယ်သူမှလည်းမထိဘယ်သူထိခိုက်လို့လို့ ဘုသူတိကလိုမေးခြင်းလိုပါဘုသူစီဝိုက်ထုံးနဲ့ထိုးလို့ဘုသူဘုသူတိကလိုလည်းမေးခြင်းဘာမှမုန်းစရာပါဘူးဒီမှာအပေါ်အောက်ခွဲတာဟုတ်ပြီနော်ဘုရင်မုန်းစရာအဲ့တော့မှတ်လိုက်မနေ့ကပြောခဲ့ပြီသားပယ်စင်နဲ့ပတ်သက်ရင်ဒသနေနာပါရဘာဓမ္မဘာဝနာယပါရဘာဓမ္မလို့အဘိဓမ္မပါဠိတော်ကြီးထဲမှာအဲ့ဒီပြောရဲဆိုတဲ့ရှင်ဘုရားတွေပုဂ္ဂိုလ်တွေမာတိကသူတို့ကြက်ခဲ့ပါလဲနဲ့သိလဲန
ဒါတော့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 
ပါပါလဲရှိပါလဲကဲနဲ့တိပါလဲကဲနဲ့တိလည်းနဲ့ပင်စတော့အောင်ဆောင်ပါအဟောပါဘူးဒါတော့ဟုတ်လားတိနေတာဗျမြတ်စွာဘုရားရှင်တိနေတာပဲလေသူသူတမဲ့ဖယားမှန်တိနေတာပဲသူလက်ခံတယ်လက်ခံလို့သွားတန်းကွာအဲ့ငါဒါငါတမဲ့ခေါ်ရမပြောရင်မှန်တဲ့တယ်ကွာလို့တိနေပြီသားတိနေပြီသားနော်အဲ့ဒါကို ตาลุเตดีอุระกูเนียมาเปียมาล่ะสุบิรตะมี้กูคลีรีมูเรณีมาส่งเนี่ยมาล่ะสุโอ้พะยาลองนี่พะยาลองนี่ดิดิโลส่งเนี่ยธรรมดาရှိတယ်လို့ธรรมดากูไม่ติดหรอกต้องตกบ่บ่ล่ะฮ่าติเด้แห่บาลีดาดาบาลุดาเด้จิซันตุ้มไม้มาเด้ตุ้มโมเลหมองยี้เด้ตูรอมองไตละเม้นไตละซ้วงอ่ะจั่วมาดิซ้วงลองไม่รู้ดิอ้าวลองมาเด้ยัดตอกเป็ดมาเด้ตั๋วบิเมียกู ไอ้ตั๋วบ่าเราดูမျိုးดิบ่มาอยู่บ่งี้เว้ยปานนาจีนี่งาตึกเจ้ตั๋วบ่าเราต้องซุเฮ้บ่าเราจักบ่เลยซ้นล้อมบ่รู้เปลี่ยนฮะบ่รู้ล้อมมาเลยอะแย่ลောက်เปลี่ยนมาเลยซ้นล้อมมาซะฮ่าจี้ตั๋วจี้ตั๋วเลยเลเต็งชีกะบาตะติ้งปาริ่นผิดเดพะยาตะแม่หลุเปลี่ยนไล่ตามาตั๋วเอ้ามามาบะยาเฮ้ต้าอย่าบ่มาซะอะแม่จี้เนี่ยเอ้บะยินทิบะยินตั๋วบ่าเราบ่ตื่นเลยบ่พะยาตามมาตําบ่ได้ตางารอชินตุญเนี่ยดิซ
ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ဒီလိုလဲဆိုတော့အဲ့ဒီကောရမန်နဲ့ကောရဝိုင်ကိုရောမအပြစ်ဖြစ်မှာဆိုရတယ်အဲ့ဒီကောရမန်နဲ့ကိုရောနဲ့ဘတ်တော်လဲတဲ့မှန်ပါဗျာအဲအရှင်ဘုရားရဲ့အမှားတော့ရတော်ရမဲရမဲရောမယကမွေးရပြောင်းတာမဲရောမယတာတော့ပြင်းရအရှင်ဘုရားတူတော်ရင်းကြီးမှာဗျာပြီးလို့ရှိရင်အရှင်ဘုရားရဲ့သမီးရတော်ရပတ်တာကင်းစနာရတော်ပိမာနဲ့လက်ထက်လို့ သမက်တော်လည်းတော်တယ်သမဲကိုယောဂမတူဝူဝီတော်လမ်းပဲပြရမယ်ရန်လည်းမရှိဘူးဟာပြီးသွားပြီးသွားပြီမရတော့ပြီးသွားပြီပြီးသွားပြီတောင်းတယ်ဘာဖြစ်လဲအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားအနန္ဒာတဲ့မင်းတို့ငါတို့ရဲ့ဦးကြီးတော်ဒီအလွန်တန်ဃာတွေနဲ့ဆုံးခံကြွမဲ့လမ်းကိုဟိုမှာတောတာပံတဂရကံနေဖြစ်နေတယ်ဆုံးခံကြွပြီးတရားဟောရင်မတရားဖို့တရားပိတ်သွားတန်ဃာတွေအားလုံးနဲ့တားလိုက်ဘုရားနဲ့တကွာတန်ဃာဒူကြ
ู้
ရှောက်ကမဘလို့မရဘူးကံကမရဘူးအယမ်းမလေးပဲဆွမ်းမလေးပဲကံကမရဘူးတခါလေးပြောလိုက်မယ်မရဘူးဒါတော့အလွန်ဝင်တဲ့အလုပ်ကိုလုပ်လိုက်ပြီအနန္တာတဲ့ဖြစ်မြတ်သူ့ကံကြီးရဲ့ဘာဖြစ်မလဲနောက်ခုနှစ်ရက်မှမြည်ရဲဝင်လိုက်မယ်သွားတာနားထောင်လားထောင်လိုက်ရဲ့လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီငါသားကသူ့တမက်ကလေးသူ့ပြောတဲ့စကားတွေအမှန်နဲ့တဲ့တကိုးရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါတော့ဖြစ်တတ်တယ်တဲ့ ตาละกันดาบิดาละกันดาเทวดาตุษิมายันน่ะไอ้เพชรก็อเมียนนี่อเมียนนี่ล่ะเว้ยตีละเนี่ยไม่เอาไอ้ปกปู่เนี่ยตอนตัดตวะเตียวอยู่ม้าหมอกกูตึ้งหลอกพะยาหลั่นท้องอะเปญฮ้อจ้าเฉจุผีไม่รู้เลยอภีนะตาน่ะเหมียวอย่าขอจ้ะพะยาเยาะขมาตอบิพะยาเยาะผัดตอบิโดตะซิงเนี่ยยันน่ะเพชรโหตะซิงเนี่ยยันน่ะเพชรโหเว้ยเนาะตอตอๆแม้ๆมาดิเตียฮ้อนี่แหละคํา โอ้နိုင်ငံညာကဟိုကြည့်တယ်သူတွေအကုန်လုံးတိတ်ပြီးတော့အမနာပါရေးတာတိတ်မတွေ့ဘူးဒီဆယ်တော်တို့နိုင်ငံညာတို့တရားငတ်ဗမာတွေပဲအမနာပါရေးတာများတယ်ကြည့်ရတာလေနိုင်ငံညာမှာတဲ့ဆယ်တော်တို့ရေးပါတော့လားအာနော်ဝက်ဘ်ဆိုက်တွေကဟာဘေးကနေပတ်စံလှမ်းလို့ငွားငွားကောင်ပဲဟိုရှင်းကြည့်တယ်ပြောဥသုရရှိလာတဲ့နိုင်ငံညာလာတယ်နိုင်ငံအမေရိကတို့ပြန်ပြီးဒါစင်ဝတ်လှမ်းလို့ပဲဗမာမလားဗမာအ
ဟုတ်တယ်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 ဟုတ
တရားမနာတော့ဘုရားသူကတော်များတယ်နော်အဲ့တော့ဆိုတော့တုပ္ပဗုဒ္ဓကအဲ့ဒီတိုင်လှုပ်လိုက်တယ်ကံကတွန်းလာရင်မရဘူးမှတ်တာမင်းကြီးများဂေါရမရဲ့စကားတမက်တော်တူရဲစကားကိုမှားအောင်လုပ်မယ်ငါ့ကိုဘုံ90တင်တင်တယ်အာကောင်းမောင်းသာယောက်ျားတွေအဲ့ဒီအာကောင်းမောင်းအောင်ယောက်ျားတွေ ਨੇ ယောက်တွေမေးပြီးများဆင်းလာရင်ငါ့ကိုတော့မနှုတ်ပါနဲ့ဆွတ်တယ်ကံကတွန်းပြီမရဘူးဆရာမတို့ဆရာမတို့ကံတွန်းရင်မရဘူးအဲ့ဒါမှတ်ခဲ့6ရက်နေ့တိအောင်ကောင်းအောင်စားဗမာလဲกว่าတယ်မင်းတို့သိတယ်မင်းတို့ဂေါရမစကားမှတ်နေဆိုလို့ဝေးဝေးဝေးစောက်အောင်စောက်အောင် wait and see policy စောက်အောင်အဲ့ဒီကခေါင်းမြောက်နေတဲ့ကျော်သူ့မင်္ဂလာမြင်းကအော်လို့ဘယ်သူမှထိမ့်မရလို့ပြီးလို့ဆင်းလိုက်တယ်ဟိုကုနာစောက်မယ်ဆိုတဲ့ပုံကိုကြုတ်ကန်ပြီးတွန်းချဟဲ့အော်ရောဒီငါ့ကိုမင်းတို့ဆွဲတယ်ရမှာလေမရဘူးလေအခုသူကဆွဲပြီလေသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓအယူပြင်မာထားတာလေဘဂဝါဟိုတယ်လေသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကိုပြင်မာထားတာလေဆွဲပြီဆွဲဆွဲချပြီဆွဲချပြီအဲ့အောက်ရောက်သွားပြီဆွဲချအောက်ရောက်သွားတာကျပြီးသွားပြီမီဟက်တဲ့အဲ့ကြမှာမှားပြီ sorry too late မရတော့ဒါ too late ပဲကြော်စောတာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ညစွာဘုရားကိုပြင်မာတေးသေးလေးမင်းရပြောရပြီးသားဝိသမလောကဟိုရွေးကုံဒီဇန်လန်းကတပြတသိမ့်တိုက်တဲ့ရွှေဝဲလေးမရရနေလို့စလိုက်တဲ့ဇန်လန်းအဘိဇာပြပါလားသာသနာပေါင်းရောက်လာတဲ့ကြီးတဲ့အစတစက်ကိုမြောက်ပြီးဒေဝဒတ်ဘုန်းကြီးကိုဘိမသားတော်ကိုတတ်လိုက်ပို့ကလေးလေသူနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့ကလေးလေးသွားပြီးမညံပုံရမရတော့သာမညပရသူကြီးခေါ်တာမြတ်စွာဘုရားဒီတုတ်တန်ကြီးအဆုံးမှာဒီပုဂ္ဂိုလ်တော်တာပဲအနည်းဆုံးတည်နိုင်တယ်မတည်ဘူးမတည်ဘူးသူရင်လားနောက်တော့၅ယောက်ရွှေတဲ့ညုံကကိုကနဲ့စာကိုစီးမင်းတို့မျိုးသမီးတွေတခြားသင်ပေးခဲ့တဲ့ရွှေတဲ့ညုံကဇုံဝန်တို့ဖို့ရွှေတဲ့ညုံကအကိုကနဲ့စာကိုစီးမိဘနဲ့သမီးသားဆင်ញင်မှုများဆင်ញင်တို့တရားထားသင့်သည့်အဖတ်သက်သား50တီအစားတသက်ကစရွေတွက်ခါကြီးအမျိုးသမီးများတတိရရနင်တို့ပြောတာအမျိုးသမီးများတတိရရစေကိုတတိပြီးပြီအမျိုးသမီးတွေရွှေတဲ့ညုံဆရာရွှေတဲ့ညုံကပြောတာအဖတ်တတ်50တီအစတတ်ကစရွေတွက်ခါကြီးအမျိုးသမီးများတတိရရစီကိုတတိမရပါဘူးမရပါဘူးမြောက်တော်ပေးလိုက်သေးတယ်ခလေးတွေဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါရွှေဆရာရွှေတဲ့ညုံကတော့ပြောခဲ့ပြီးသားအဖတ်တတ်50ရွှေတဲ့ညုံကအကိုကနေစာကိုစီမိဘနဲ့သမီးသားခင်မုံများဆင်ញံတို့တရားထားတဲ့သည်အဖတ်တတ်50တီအစတတ်ကစရွေတွက်ခါကြီးအမျိုးသမီးများတတိရရစီကိုတတိ
Tak mahu siapa pun. Siapa cuit aja ni, kami ada orang ini dah. Mereka tu milih dari mana bahu, no? Mana bahu? Orang, mereka tu milih dari ia ia juga dari. Tadi mian apa bini ni tu biasa. Mian apa bini ni aku? Mian apa bini ni? Mereka tu milih dari ia ia juga dari. Siapa cuit aja orang tu. Ah, tangku balik je, ngalau ka, songgu orang suruh dia, ngalau senarai, no, tu orang, ini ini bisa ke? Era leci biro, tu apa bora, biro apa? Biasanya tuan melangki upai lagi, dia woi upai tuan, hari ada ngari, yang hari tuan melangki, berdua malu dah, tu ye biasa, tu biasa dah, tu ye muda, tu ye muka, kong songgu orang, ha, pada le taramba, cuci lagi deh. Cuma Malaysia utau nombi, baru kerawam, baru. Biar ini, baru kerawam. Tuh ngah mai yau jangan ngah yau pahai. Tuh milai dah, ngah tambah pahai milai dah. Cuma sekat dah ni, yudi liza mesti utar cuma tuah melengki ucuk celai dah. Mana ngah tuh esuyo, adi mana, mana menye deh, bibi, hobi no, hobi bibi. Kau apa? Mesti dapat sama. Macam apa? Jesus kan? Jesus kan? Nee, pelada, kumpia ini, tu, New Zealand, Lee, Malaysia, Wendore, Ngah, Maya, Lebat, Chow, Senle, Kau Jede, Hansau ne. Apa ini? Di dalam jiwa sih itu masau ne. Ni sih dia ne. Tiup sih tiup tu biar. American lo biar. Amerika yang buaya utiu sini yang teh, tati ya piat deh, apa yang jadi? Baru le, thamai ni dulu ni, baru le, apa yang jadi? Orang no, baru le, apa yang jadi? Tanjau ni teh ready, orang no, oh, aku cerita kampung yang mui lain mah, cerita itu terus macam dah gemar terus macam dia korang, cerita ngengiri sih dia. Tur bahama macam mana tu? Ini ada teri sendiri, ada mati awal. Seorang dia awal. Mama ya asalnya. Seorang awal sore. Kampung, kampung. Tada macam mana tu? Sekong sih. Wong tahu. Seorang dia awal. Tur limia thay, limia ini kerja ni buaya. Bahama macam sih. Sekong sih le. Elo di tanah karung tu, kuna beres. Jisi di. Adi teu, na yang ni teu, yang kaya. Tepatkan. Wei lai dah. Lihat ni siapa. Adi yau ni dua nol jadi awak kan. Siapa kau ni dah? Cina Obama dia ada bersuara. Cina adi lupa lupa mana. Pisi kau tu mi kamera tu siapa? Pisi dia juga nak jual biasa. Adi kamu yang buat ni cina. Siapa dah sih? Keluar ini ramah. Ngarama utara bah. Ye tu yau dok. Tu tarik kau. Amiru ramah siapa ni? Di miego di utara ini sahaja. Tapi ini je. Ngau keluar ada nol. Hoba ni, mana ngah sengai nama ni? You awak awal, elah. Tuh apua, saya rasa pemi, tiada nak. Cak mui ni, mui ni, mui ni sebab mama siwa ini matang dengan dia. Tuh, pasal hal tu, beni aja dia tuh lulus rumah. Ha, dia tu, ngah tu ni, eh ni ya, cawanya ame halir dia, saya rasa biogel. Halir ye nyonya dia, terus mui lelikai. Eh nari mah, saya rasa dia dah lulus dia lulus, tuh tergigit cahaya. Tuh tak kucam, jadi cuma cahaya sebenarnya bawa. Sekarang orang orang sih, tikan. Tapi dah jauh ni utan ni teh biru. Tapi nak cari rumah, tapi dah, sebab dah macam tu. Baru lupa. Tati ya, lepas ni Maya. Tati ya sen leh. Tapi dah melu orang bawa bi barat leh. Sen bi caw lo, dah sih mabi, sabi mabi. Tati ya ni pikir leh. Macam mana? Bi lah. Bi, ujian. Bi tu saya kejauh nol lah. Sand bi bi lah. Siyo, ini nanti, biu, sabya, biu, macam, hello, tati ya, ada awak tata perih malih pebal, mereka Yesus kan eh, ti de, Yesus dia aku ti de, eri Yesus dia aku ti, atas sheli me, laut jangan ada tapi ada kenai me, ada tau biang tu bapa, no menu, dua dia masala, pokui. Jadi tu mian jadi dia out ada ide, dah tu mohon ada mian yang mesti awak kuasa jom masuk ngah. Ngah bapa bah jadi sih dah, lepas senang biru, ada jadi lepas sen. Ada jadi lepas sen.
Ini Yesus dia tiri dia pergi cincang. Macam dia tu ni, mian isi tu ni, mesti itu aku bukan yang. Lalu jangan, bukan mahom yang tu bunga. Yesus dia tiri, Yesus, mereka, soalnya soalnya ni, tu di mana soalan ni? Tu kan soalan, kurang ni, tu me tu di cak cak, kau ni mana di lihat ni orang, mana kau yang kau kubat balai tu, tiri apa? Tu apa tiri? Lihat mahu apa? Aku nama, tu cari kau tiri sendiri nama, dah Yesus sendiri. Mereka ada mian mana ni, kubatan ni, kau jangan lupa. Cecik tak kalau ini sok, tapi orang ini panah mengaku kebu. Tu kebu dia luri, tu tak ku kebu dia puri. Makanya bermau gara cawan ceropai tu kebu. Alam itu alu luri. Eh, Yesus mereka, tu mian Yesus makanya pergi orang lojian yang muri rumah mami. Makalai, makalai, mereka Yesus kan? Ah, daru, piom ni. Tu. Kau Yesus sih ya so yang apa orang doa ini yang mana, adik pun lebih mewah dari sesuatu. Oh, tu tu mewah lepas bawa. Ngah ni pura mah, panah piak orang. Anuah sih ya, usandra. Oh, pasan seni panah dia. Oh, beli Yesus ni. Tu tewa, tewi tu lomang doa. Dari dia jauh, cecen doa beli. Pisi pisi ada apa Yesus ada. Ngali. Kalau lom pura, tapi orang lain jauh sih ni lom pura aje iman. Apa nak kuhkan, mungkin zaman ini juga kuat. Tapi mana, tu kata saya, kan lah. Apa yang mukuh itu, piannya pian orang di udah zaniya, lay pula. Hei udah zaniya, kau yang ni, kau apa nak kuhmasi ura? Balai di kau yang dari mei lay dah. Apa mara daya masih lay? Pemara daya di mian lay dah. Hei kau yang, hal. Tiup apa nak piak ke tu dia? Tiup. Apa nak piak ke tu dia? Apa nak piak kuah mama kuah itu? Kena ni, bom motor sana. Hei apa nak kuah? Kau mau apa nak yui yui? Apa sana sih? Tidak orang puja lagi dah. Ini Yesus itu tuasa ke? Penyanyi yang luar sini, pemimpin sini, cium tuasa lagi, cium tuasa. Kau itu apa? Masa ini tadi mana negara kami di bawah, teman negara sahaja mahu ini dah. Ini apa pemimpin jawa? Siapa sahaja, tarik boleh. Si curu sini masa ini tahun ini ni ni masih lulus sahaja. Tuh jawa itu apa? Tuh tahun malam sih. Siapa sahaja, sah sahaja boleh. Dan ini cara uraga boleh. Hei, mau jawa ini. Kemana menu ni? Di menu tu siapa ni? Alon si sixes nak kau ni? Ngulu tu apa? Orang biasa ni tu lah. Tu ngabiyo di sah dua ni, ngabiyo itu pihu siu dua ni. Di mana sah dua? Sah dua ngan ada ni, maksud itu. Mau si jori, luni, uone pihu ni. Ada siu dua lah ngah. Di mana ngan sahu? Soalnya kau di tebi lagi. Siapa ukan abu dia? Uaya mal. Kau makota nama sahwa ni, masahu hingwa ni dia ngah tebi. Tengah ini tu sah. Ada ngah sahida. Masih dah, macam macam tiada masalah. Tuh elu masalah ura, mahu si jodoh tu betul ide tebi juga. Macam apa, soal itu macam sahaja. Cawan ini kaya. Elu ngapya doma, jiwu rawan, jiwu sih. Jiwa yang kama, seorang yang ramai siro, wimik nawa kama wimik. Ngurai dah, punya banyak jah. Kau dah naik, macam pisalau apa? Hah, tebi lama pisalau apa? Tebi lama pisalau apa? Elu orang ngaji itu lama, sedih dah ni, sahaja. Jiwu dia macam, mereka, jiwu kan ni, betul macam lama ni. Tiang malu ni, mana dia ada tu siapa? Uenai macam orang luar biasa ngasih macam biasa ni. Tuah mula siapa? Tuah ngasih pula. Uenai itu tertinggi tu yang ngaku ngalang macam tu. Minum apa biasa macam tu. Buku permat siapa? Cikgu sih macam mana? Macam biasa. Mengasih macam apa siapa macam orang biasa macam tu. Minum mula siapa? Tu dulu biasa. Elok biasa dah pergi cina. Mana dia ngau macam cikgu pihak tu ada. Malu aku macam biasa. Atar. Minum, mereka pura betul. Turun ni ngasih pura. Biro ma, yang ini siapa? Usaha nombor ni ngah, usaha nombor ni. Ah, mabio ni. Dua lara, dua. Amali, mereka Yesus makan ni, makan kain mu. Pelada, kau mabio mu. Ada newsura, misalnya, mandura, Maya lebar, tatiya, senera, kau cedah, hansauna. Yang itu, pade, hati dia pade. Yang itu. Apa yang aku di tung mew osu deh mah, bay osu sah lalu mulai, awesome, bawa na sah lalu mulai, ini dah, tualai do, jom tualai do, bawa na sah lalu mulai, apa ni ha, oh yang, ada yang apa dia, apa bawa, oh ye, ini dah, luar dia, mau tu ya, yang ni tu ada apa, berdua, ayeji berdua kekel, yang ni apa berdua apa berdua kekel. Hah? Ni apa? Yang mana tu orang? Berapa? Berapa kekel? Oh, nak apa?
มาเอี้ยนน่ะตัวเราไปแค่ๆตอดาบันตอดาบันไม่ผิดปันเตยอ่ะเสร็จน้องพญาสู่ซะเราล้วนเนี่ยตอดาบันตีพี่ตัวเองบาเพ็ดเลยบามาไม่รู้ยังคนว่าตัวยันน่ะเพ็ดดิบดุก็แค่ๆเลยตอดาบันกูน่ะยันน่ะรู้เมียได้เมียได้แกเมียธรรมะตะบี้มาเสียอู้หลุหมอรู้แหละไอ้หลุผีบาเลยเมียด่าก็ยันน่ะตัวนิโนทินน่ะด่าก็ยันน่ะเม็ดเด้โหโบจุ๊กเนี่ยโหโบล้องเนี่ยบดุก็ปุ๊กแค่ ผู้ล้อมมาเสียจ่ายไอ้กองบ่ยกบ่ผิดบุดิมึงว่าไอ้หลุเมียนเลยดาบ่ยกว่าอ่าดาถ้าเป็นนี่บูไรเนาะบูล้อมบูล้อมเอาไปเนี่ยตะพุ่นในเนาะบูยกบ่ผิดบุดูตอตะพุ่นไม่อยากเว้ยเนี่ยบ่งบ่ผิดบุดิบ่งบ่ไม่บ่งบ่ผิดบุดิพี่ว่าพี่ชิงๆเลยเมยไล่แต่โหโหรัชากองเนี่ยไอ้หลุเปียวเมยไล่ดิอย่ามึงรู้บูยี้เนี่ยไตหมอไตหมอคัดดาบ่เปียอะไรหมอคัดกระดาบ่มึงมาเลยบูยี้ไปมาบ่งบ่ไม่จะผิดมาดิไตหมอก็ต
ตอนนั้นมันตีจะมันเสียจริงไม่เห็นออกมาคนว่ามันตัวใหญ่หน้าพี่แต่ใหญ่หน้าพี่แต่ตอนนั้นบรูคเข็ดตอนนั้นมันเข็ดแล้วมาด่าตอนนั้นมันตียันตอนนี้เลี้ยงตัวเองตัวบีตอนนี้อะไรไม่รู้ว่าใหญ่หน้าสัวกามีมังงะอุลุงโอยูบีเลยใช่ไหมตอนนั้นแบบพี่ผู้ แค่แค่ละตัวแรกเป็นพี่ผู้แค่แค่ละตัวแรกเป็นพี่บีโรมาตระกร้าหน้างานยันน่ะตัวมอทำไมดูว่ากูดีมากกี่ลีตาเสียบีโรแม่เสียแม่เช่ใครสั่งมาดีแม่แม่เช่เชยเยอะเปล่าดีอ่ะมาเช่เนี่ยมันป่าเลยอ๋อที่กูมาเรียนเลยตัวเราเสียเงินเลยเดี๋ยวสายนี่เนี่ยยี่อะไรป่าจ้ะเบียร์ที่จ่อป่านอะไรไอ้เอาเลยมาเลยป่าหูละว่าเราอะไรเนี่ยป่าอะไรเจ้ามอแค่ยี่ดีว่าเลยสโลว์ยี่บีโรยี่บัดมาเลยที่สายนี่ที่รู้ ที่สามเนี่ยที่รู้ฮัลโหลลุ้นแล้วนี่เดี๋ยวนี้รู้บ้านนั้นประมาณสามเดือนมาไม่ใช่เดี๋ยวนี้อะไรเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ว่าตัวอะไรจีเร่รู้เพี้ยก็ที่รู้เรื่องอะไรเราตัวมันมีมุอ๋อมาไม่ดีขนาดนี้นะขนาดนี้รู้ละงาลีแต่เมื่อไงมันแล้วงาบาลูทาร์เลยอ๋อโมโมที่รู้ต้องมันแล้วยังมันแล้วงาบาลูทาร์เลยเชื่อว่าเราเรียนที่จะละ ไม่รู้เต่าเมียวมาแล้วงาบาลูทาร์เลยชกทาร์เลยไม่รู้อะไรอะไรแบบนี้ของเราเลยแล้วเมียอ๋อแล้วเนี่ยท้องโตโร่กูร้องอะไรสักกงวะพี่น้องโตเต็มเราพี่เพราะอะไรน้องแต่เมื่อไงปูพี่รู้อ๋อเชื่อเมียเบสซาเวลไม่มาสิรู้ทักสุขกันเลยเนี่ยทายอะไรเอาเพียงแม่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเอามาไปยี่ทาร์เลยมาเช่ไปรู้ยี่ทาร์เลยแต่แม่เป็นยังไงบริวารซาเลยตัวอะไรบ้างแล้วส่วนยังแม่ข้าปลาตากาอโปยาวตัวเมย์ โอ้พยาบาลก็เลยเอาที่รู้ตัวเลยเราไม่รู้ตัวไม่ชอบไปดีมาพยาบาลไม่เลยเอาการนี้เปลี่ยนแล้วตัวไม่แม่เช่แม่เป็นสุภาพก็เอาการเปลี่ยนยุ่ยยี่อาบามีไปดูยี่มาเลยน้าที่ยี่ยี่ยามรู้ดูที่แม่ข้าปลาพยาบาลดาเนี่ยไปพี่ว่าพี่ดูเรียกว่าก็พยาบาลก็รักอุบานะพมาระตัดเรียกว่าก็อภิษฎเอาอย่างว่าพี่เอาไว้เนาะพยาบาลส่วนอันนั้นก็เลี้ยเลี้ย ที่แม่ข้าเนี่ยไปจะบาลูมเลยใช่ไหมอ๋อทุกปีมันเนี่ยว่าที่พารีว่าบาลูดีประมาณนี้นี่ว่าที่พี่โอราดีอามนาปารีอาลีนัทรุ่ยตาโตเลยบาลูมเลยมาถ้ากูจีเวนกูจีเวนอ่ะไปจะเฮ้ยเล่นเล่นตัวพยาบาลมีมีดีระเนี่ยแม่ข้ากูจีเวนเนี่ยเนี่ยใช่ไหมกูจีเวนอ่ะบาลูกว่าเลยโอ้พยายามบ้างมาเล่นเล่นอ่ะเนี่ยใช่ละไม่ใช่ ป่ะนางก็เลยเลยไม่ใช่มึงหรอกไอ้แม่ข้าปลาตาเบี้ยวตัวมาเลยมาเอามาจีเนี่ยเบี้ยวจารุจีเอาตัวเบี้ยวเบี้ยวเสียมาเลยเอาส่งเสียมาเอาเนี่ยเข้ามาเลยเพี้ยนี่อะไรมาดูนี่โตเลยมึงดีวะเนาะเราเพี้ยนยี่แม่แม่ข้าปลาตาเอต้ามิสเรียมายาตาเทียอะไรแบบนี้แม่เบี้ยเสียอะไรแบบนี้บาบิ่งเลยพยาบาลก็ระอุบานะพมาระเนาะ ไอ้แม่ข้าเรียนเนี่ยพี่ยอมอเบซ่าอเบซ่าวิธีมาลวบะแทนบะตารันบะมานาตีมานามระอะไรกันส่วนเอาส่งว่าตัดยาเอาสู่ว่าอโปยเอาไหมอโปเอาสู่ว่าตัดยาเอาไหมนั่นแหละเราไปละตีรู้ไหมน้ำมันเลยเลยเข้าไปเนาะประตูตัวอะไรเลยแล้วส่วนแม่เป็นสิ่งพิจิญญาอเบซ่ารู้พยาบาลรู้ท่าอะไรไหมรู้ไหมเนี่ยปรากฏปุรุษยานีอะไรอยากจะมา มานาลีเนเน่ทากันเลยไม่ได้ใช่เบ็ดว่ามันเลยแม่ข้าชีสุกันอะไรมันตีอ่อนลงไหม
Palada gomu biang ne. Aida nyuzu dari mana lula wonduran show me. Ada apa cak? Ada. Maya tatiya. Siapa yang kau dana? Akhirnya mah balu ni deh, bolu aja deh. Maya masih bah, mana macam itu? Siapa? Eh, siapa? Tiari, tiari thay biar, mana macam itu? Ada bahar. Maya. Siapa yang kau dana? Bolu aja deh, beja. Eh, Maya ka? Beja yui mana? Ngapa yau pia mana bila? Hah? Jadi yui. Dah ini mana tu dia kisah macam itu? Eh, dok, mama ini mau balu ni. Siapa orang yang mati ya thay deh? Eh, tegarnya siapa kait deh? Menu leh. Rasu cuma lu li. Eh, cuma mas bawa. Siapa orang yang kita lakukan itu agak mana? Siapa orang dia agak thal. Ah, tu boleh tiga. Siapa balu macam ni? Poni cepi lo. Siapa yang pergi yang awal? Tengah Maya masih bu. Balu macam ni, abad ini apa macam jauh? Maya sih dah bejar. Cai dah yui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 . Menu senang aja ni. Ngali, ni asal naik gua mukut ni mana sah tak jiri, ni apa je mana mila. Ngaruh dia apa orang kau, asal naik, ti asyir mana dia orang mana naik, ni aik kore tu, mana tu tiba tu, mana oh dah tu, tu mana kau abjoe kore tu, mana tu tiba, oh, kalau ngalai gua senyai naik, pahun yang masih, bimai tu yang masih, jenuh biru, satu naik nama tiba jauh tu, belum masih, masih, ngajoe kore tu, siapa dia, elu kore tu, ngajoe kore tu, elu joe kore tu. Niru dia, rari, dilain nanti, guru, kuah gusen nale, Maya, tadi ya, eraga, hansau ni ada baca ni, baca le, polong aja dah lo, apa macam tu, cai dah jui me, tu dia aku jui me, mama, boi balu ni, mama mau ni, eh siapa dia, ni dia dia ni, cuma ni ngatur lagi cakap ni, siapa orang kali, eh tu boleh jadi, mama boi balu, mama ada malay tu, mayu cai ni le, boi baby polong aja. Okay, apa ini? Kupiawi, mereka ciri kene, pelada gombiain de, aida newsure, misriya wonture, Maya lepade, tatiya, senle me, kauce me, hansom me, eri dia miyagu, shoma me, dudia sajue, lanu yai. Nasante ni di sisiwa me, nasante ni nampai, melagen de, doa ne tuwe me, takarai boleh, takarai boleh de. Nasanya ni asal biru, dahana kui be, melaga ni, terkait pula, atau pula, dua dah terkait, terkait pula ni. Nasanya ni di, kau mah, no, ada le. Hotel ni apa le de, ruban, day dawa, mana ni, macam ni pun, tu biye, nenu ni orang pasai mah, ya, ni kan nak kalau sih, tak kalau, aku jiwan seni berkuara, tenang, eh aku ni mana, ini aku senai aku di sahih, ti ni ni no ada lagi ni, ha, baru apa ni ada. Masa naik gua isai, asal hari ab tua tu TV di sini, isai tu lekang, di mana ayah kong siapa, kan nama dia siapa, di mana udah ni dia, tu emi ada ni dia buaya, udah ni mampu lah tu dia, biar pula, engkau kan nama orang ni, si dia tau macam siapa, jadi tu gua tau macam biar tua, dah tua, history biar, tapi ni nama, lama macam, ha macam cuy cuy, macam apa jalan, asal aku kencing dulu lah, ada nak. Elu belum sih dah. Mereka jalan. Mereka soalnya dah pomer kau ni. Lewat sama ciri. Niat dia baru mama tu. Anak buah keliru lini baru. Baru. Tetap muka buah payu si orang ni. Di zaman ni tahu. Anak lini baru. Elu mana baru leh sebab mana ruban deh tua. Tadi muda. Ada ni tahu. Mata ye deh orang ada. Elu ni makan jalan kau nak mata ye jalan. Cita. Rupa ni dua sen yoga mianai di sini do, tiga mianai di sana. Lain-lain kalai de sonyang siaro bay nara songa ayu, petui, ada hara, apa malu abi, ada itu ada la. Yuba yang senga song mepipi hara mepipi ngadala mepipi ada gua senlu sudi. Hari mama lain-lain uci ni sen, rupa ni dua mani hari malu japo dah tua tiga gua. Wah ni ada ni hune udah bilah, walau susah, mau susah udah bilah dulu je ni erti ya gua. Rupa yang senyuk di, ada lah. Tiga, mian dah yuduk tuai. Eri bawa yuk, mal lele ya mima. Ada mima so di kana gua yuk biara mau. Tu ye eri bawa yuk biara, mian kau mu, ada itu, cila. Eri bawa yuk ada le, ada itu. Ada le, aku malai pianuai di nali mat thayna dah, malai caya li ne, sing sing ne, ayun ni cian ni de. Ubaran soalan ni cian. Tak kira macam siapa, ada balai le, nanti tak.
Wibadana Mashui, Pore Yo. Yavila. Yam Yome? Tataloma, now the chima. Data, arita, narita, who you? Shinlin Hoja Nando, Tayam, you poor Evalim, Taramala. Taramala. And I say, I sense a yagger, Niva. You buy your saying of the data, mere de Rusuai. Mimao, add 80 bayo, diri malotene, sabalotene, 80 bayo. 80 bayo, lady, Mamiangoma. I will never leave Yavadi. Oh, baby. Piroma sabaye, diri malo suelani. Uba than a parade, narrated Suwadi. Uba than a machine in Porre Suwadi. Ara, Uba than a low low, I met the Yagopia. Diva. Oh, you know? Tarada say don't net that where Pia, Pia Nemita, Crot, Menadi Grotto. Net that polo no longer later. What an akana pippy he? Ruba Mania, Tobrama, Ruban de Doa, Tati Mota, Pia Nimita, Menadi Grotto. Ara, Ara, Ara. Ngaro niro jaro nenele humaro niro luli langaro mani ya manali lang hore madu palilio salio nga pile truara ti niro man truji man nora nevel lure ero ruben de doa yule yo singu miela yen piye nime de manadi groto nete bo chaya melo na lung tuene ubar na kana pia doa bi tara da sai do piye wa suela ne sai ubar na tati pia doa bi sai ari sai ga wunya ubar na kana tinsa wuredi Kanzare, Urubaranakana. Tinsa is all that did any saint I only got. Hey, Maja, Maja, Mauli, Lili, Lili, of Tini, oh, Ma Ugodana, Tirima, how to go long to call it. Kimmy and Nada go long, thank you, or Tirima, eh, the Tirima, is all that, Lamo, Pagati, Ubaranga Tinida. Urubaranakan, Ubaran Tido, very Tirima, Yame, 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 Sapali, Yamas, Urinari. ตะตะวุรณอาวุธวุฑันติวุรณาฮาเอริอุบารังวุรณะตูเนดาวุรณะเยมาป่ายบาโลไอ้วุรณะตูเนดาจิซะเอริวุรณะเยวุรุปารณะขันเนดิตังไคติณะเปสุปารณะขันะโหราดาเอริวุรุปารณะขันเนบาโลทุกขะทิสสาเอริตังเอริทุกขะทิสสาอาสีนะโตทุกขะทิสสาโกสีปูเนวิสุมาโรนิพพานดิบาระเลอาราโหสติบาระบาละจิดิทุกขะ ကျင်းနေနေတယ်ဝရဏေဝရဏုပါရဏခန္ဓာဒီဒုက္ခသစ္စာအဲ့ဒါတွေကိုစီးပူးနေတယ်လက်ခံနေတယ်ခံစားနေတယ်ကျင်းနေနေတယ်အားရနေတယ်ပျော်ရွှင်နေတယ်သူများအတင်းပြောနေရတယ်အဲ့ပျော်တဲ့ဥစ္စာလေးကိုပြန်ကျင်းနေတယ်ဝရဏုပါရဏခန္ဓာအဲ့ဒါလေးကိုသာယာတယ်ကျင်းနေတယ်နှစ်သက်တယ်မထပ်ပြီးလက်ဆင့်ခံလိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီနိဗ္ဗာန်နဲ့ဝေးပါ၏နိဗ္ဗာန်နဲ့ဝေး
ดาเวอะหลาวรุรุปารณะขณะกูขันธ์5หลุตีเด้ตีတော့อนัตตาตုံญัตตะหลุติมเอนัตตะหลุติยอปัสสิณะတော့ทุกข์ก็ไม่สีปูไม่สีปูยังตันนี่กินนี่บันนี่บันนี่มั้ยอเปลี่ยนตัวไล่ดาเวเปลี่ยนไล่อเปลี่ยนอภิชุเกดอนิพพานะนี่มั้ยมหาติญญาจะนี่ลีนัยสลีมะเนมาถ่ายีดาจี้ไล่จี้ดาจี้ไล่ดิวารุวารุ นายีบ่แท้ท่าอีดะบ่งย้ายไปบ่ไปเลยตัวเจ้าတော့ไอ้มาก็ไม่ได้มาทับบ่งย้ายไปเลยทีเดอ๋อบ่าลงนี่ดิอ่ะเอาไปเนาะเออเออตะยะกั่วเว้ยไปๆเออนิพพานะนี้ไหนจะบ่าเสียกุนโตตรี